Ko e fekau ʻomi ia ʻe he ʻOtua maʻa kāinga Nomuka mo ha toe kakai pē ʻoku nau ʻi heni. Folofola, ʻAisea. 45. Fakaʻosi ia, te u kole ki he kau ifi ke mou fai mai haʻatau fakavaʻe lēsoni. Pea ʻosi pea tau toki hoko atu. ʻOku ou tui ka lava pē ʻetau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua ʻa koe, ko e hā e meʻa ʻoku ne finangalo mai ki ai. Kuo fakakoloa hotau ʻaho. ʻAisea 45, te u kamata mei he veesi hono 20. Mou fakataha, ʻomi, mou ʻunuʻunu mai ʻa e hao ʻo e ngaahi puleʻanga ʻoku ʻikai hanau ʻatamai ʻa e kakai, ʻoku fua e ʻakau ʻo honau ʻīmisi, mo lotu ki he ʻOtua ʻoku ʻikai ke lava ke fakamoʻui. Veesi 21, mou fakahā, mo fakatuʻu mai, ʻio, tuku ke nau alea fakataha, ko hai kuo ne fanongonongo e meʻa pehē mei muʻa, kuo ne fakahā ha taha mei muʻa, ʻo talu mei muʻa fuoloa. ʻIkai ko au pē Sihova? Pea ʻoku ʻikai ha toe ʻOtua, ʻo ka tuku au, ha ʻOtua ʻoku faitotonu, pea ʻoku fakamoʻui, ʻoku ʻikai ha taha mo au. Veesi 22. Hanga mai kiate au ka mou moʻui, ʻa e ngaahi ngataʻanga ʻo māmani, he ko e ʻOtua au, pea ʻoku ʻikai mo ha taha. Kuo u fuakava ʻiate au, kuo ʻikai ʻalu atu e lea mei hoku ngutu māʻoniʻoni, pea ʻikai foki ʻe peluki kiate au ʻa e tui kotoa pē. ʻE fuakava kiate au ʻa e ʻelelo kotoa. ʻOku ʻia Sihova ʻa e ʻū māʻoniʻoni mo e mālohi, ko e lau ia ʻe fai kiate au. ʻOku nau aʻu mai ki heʻene ʻAfio, pea fakamaaʻi ʻa kinautolu kotoa naʻe ʻita kiate ia. ʻE fakatonuhia ia, pea ko ia ia ʻe fai ʻenau polepole. Kole ki he kau ifi ke fai haʻatau ifi pea tau toki hoko atu. siʻi motuʻa, māʻulalo mo taʻeʻiloa. Ko e finemotuʻa ko eni ʻoku faʻa ko Vika Tuʻiʻakatau Wills. Ko e hiki ia ʻa e tangataʻeiki ʻo e motuʻa ko Faingaʻa pē mei Nomuka. Ko e kau ifi ko ē, ko hono fanga mokopuna ia ʻa Faingaʻa. Masi Pilinisi. Ko e ʻoatu ʻa e fakafetaʻi lahi ki he feituʻu na. Neongo ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē taha ke te fakafofonga ʻo pakunga mea ia ʻi he folofola. ʻA e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua, fakatalitali lelei ʻa e fakaafe ko eni ke meʻa mai ke sio maʻa fānau ki he Pilinisi ʻo Tonga mo e ʻEiki ʻo e fonua. Tokolahi ʻo nautolu naʻe fanauʻi pē muli. Tokolahi ʻo nautolu teʻeki ke nau ʻalu ʻo sio ʻi Nomuka. ʻE tokolahi ʻo nautolu teʻeki ke nau ʻilo ʻa e tumutumu ʻo e fonua. Pea ʻi hoʻo meʻa mai, ʻo ke meʻa mai ki he feohi ko eni, ʻoku ʻi ai ha heka kuo tau homau laumālie. Ko e meʻa mai ko e koto tāpuaki ia ki heʻemau fānau pea mo e fonua. Ke mau hanga ʻo laveʻi koe pea ke meʻa ʻa hoʻo fānau ʻoku nau takamuli he ako mo e ngāue, te nau nofo ʻi he fonua ko eni, ko honau fonua, ka ʻoku ʻikai ko ʻenau lele mai ia mei Nomuka. Ko e lau ko e koloa ʻi he maʻu e platform ko eni ke fai ai ha faʻahoha mo hano talaki e folofola ke tokoni ʻaki hotau ngaahi laumālie. Talu e fakahā mai ke fai ʻa e fatongia ko eni, ʻa e lele ki ʻAmelika, he taimi mo e potu siasi ke tokangaʻi ai. Ka toe foki mai ʻo ʻomi ʻe he ʻEiki ʻa e folofola ko eni ki hotau ʻaho. Pea u lau, mou lau, mou lau. Pea u sio ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻene hanga ʻo tala ki he kapa teʻeki ke tō ki mala. He toki kakai monūʻia ka ko kitaua Nomuka. Pea u tala ki he kiʻi kāinga ʻoku ou fakakaungātāmaki mo tokangaʻi. ʻIlonga koe ko Nomuka, teuteu, te ke ʻalu, ko koe ʻoku mali ki Nomuka, hoko pē koe ko Nomuka, ko koe ʻoku ngāue mo ha Nomuka, hoko pē koe ko ha Nomuka, ko koe ʻoku ke feleni ki ʻolofeleni, poifeleni Nomuka, hoko pē koe ko Nomuka. ʻOku ou hē ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku finangalo e ʻOtua ke tala ki Nomuka, pea ʻikai ko Nomuka pē, ka ko e kakai kotoa, brand kotoa pē ʻo māmani. Ka mou haʻu ai pē ʻo mate mai ko ai pē ʻa e koloa ʻo Nomuka. Tau pasipasi ki he ʻEiki. Hanga mai kiate au. Hanga, hanga kiate au pea ke kole ke u fakatapu mavahe pē ki he Tamasiʻi Pilinisi Tupoutoʻa, pea ʻoku ou fakatapu ai pē kia Vilai Tupoulahi, kae ʻumaʻā houʻeiki, pehē kia Kolofoʻanga mo haʻa matāpule, pea pehē foki ki he kau faifekau ʻoku mou meʻa heni kae ʻumaʻā haʻa lotu. Kapau ʻe ke lava fakatapu ni, ʻe ngata atu ʻo fai ki tō mamaʻo, tau hūfanga kotoa pē he fakatapu. Ka tuku pē ʻa ʻetau malanga, ke lea e ʻOtua kiate kitautolu ka tau moʻui. Hanga mai kiate au. Why, Lord? He ʻoku mau hanga kimautolu ki fē? ʻIkai leva ha folofola mai ʻa e ʻOtua ki ha kakai, pe ki ha tangata, pe ki ha fāmili, pe ki ha fonua. Mou hanga mai kiate au, mahino leva ʻoku hanga kehe e kakai pea mei ai. Ka pehē mai leva e ʻOtua, look up! tau mate fufū. Tau ʻikai ke loto ke ʻauha hono kakai. Ko e meʻa ia, ʻe Crown Prince, ʻoku ou fiefia ai, ʻe hoko e ʻaho ni ke maʻu ai haku tala mei he ʻOtua. Sio maʻu pē kiate au. Hanga maʻu pē kiate au ka ke moʻui. Ko e momeniti ʻoku hanga ki hē, mole, mate, ʻauha. Nomuka, hanga mai kiate au, ko au pē ʻa e ʻOtua, ko e folofola ia. ʻOku tuʻu pē ko e fakafofonga. Ko e hanga lau ʻi he talanoa ko eni ʻa e tupuʻanga ʻo e lea pehē ʻa e ʻOtua. He tā ko ē ne ʻalu e kau Siu ʻo nau nofo pōpula ʻi Pāpilone, pea mo e toe ngaahi puleʻanga kehe pē. Pea hangehangē ʻoku fakakaukau e kau Siu, hangē ko e nofo ʻa e kau Nomuka ʻi ʻAositelēlia ni, ʻikai ke ʻi ai ha pepa, ʻikai ke ʻi ai ha ngofua, nofo ʻi niʻihi ko e haʻu ʻo ako, ngaahi kaveinga kehekehe ʻetau haʻu ki he fonua ko eni, pea hangehangē ko ē ʻoku iku mānoa, no hope. Ke tau fakakaukau ki he kahaʻu. ʻO ʻatā heni ʻoku ʻikai ha ʻamanaki lelei ki ho kahaʻu. Ko e folofola ia kiate koe. Pea mo au. Pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻafioʻi ko e kau Siu ko eni naʻa nau nofo ko ē ʻo ngāue pōpula, pōpula ʻi Pāpilone, ʻoku nau ʻefihia he hanga kehe. Ngali maʻamaʻa. Ka te u tala atu hono mamafa. Nau ʻefihia he ko e hanga kehe pē mei he taha means ʻoku ʻi ai ʻa e taha kehe ia ʻoku te interest kita ai ʻo lahi ange. ʻOku te manako ai ʻo sai ange ia. Ka te u tala atu ha meʻa, talu mei he kamataʻanga, mo e pehē mai ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua fuaʻa. Ko e natula kapau te ke tauhi ho ʻOtua treasure ʻi he ʻaho, ʻi he ʻaho, ʻi he ʻaho, ʻi he ʻaho. Ki he miniti mo e miniti mo e miniti. Te ke hanga leva ʻo ako ʻo ʻilo ʻoku ke feohi mo e tama ko hono natula ko e fuaʻa. ʻOku ʻikai ke ne fiemālie ke toe ʻi ai ha taha te ke ʻotua ʻaki ʻo fakauouaʻi ʻaki. Ko e meʻa leva ʻe fai, te ne hanga ʻo maumauʻi ʻa e kiʻi ʻotua ʻoku ta hanga ʻo fokotuʻu hono tafaʻaki. Hanga ʻe he kau Filisitia ʻo ikunaʻi ʻa e kau ʻIsileli pea nau hanga leva ʻo toʻo e puha fuakava ʻo nau ʻave ia ki honau puleʻanga. Pea nau hanga leva ʻo fokotuʻu ʻa honau fuʻu ʻotua ko Tākoni ʻi he tafaʻaki ʻo e puha fuakava. Tāpuhā ko e puha fuakava ko e taipe ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻaho ni. Pea nau ʻave leva ia ʻo fokotuʻu pea nau ʻomai leva Tākoni ʻo tuʻu he tafaʻaki ʻo e puha. Ko e fē maʻa hake ko ē ʻaho, kuo nau haʻu ko ē ke vakai, toto atu ʻa Tākoni ki lalo ʻosi motu hono ʻulu. Pea nau ofo, pea nau fakatumutumu ʻe he ʻOtua mālohi, ʻa e ʻOtua ko ena ko e puha fuakava. Pe ko e puha fuakava, ko ia mālohinga ʻIsileli. Pea nau fekau ke fakafoki e puha fakatuʻutāmaki. Pea ʻomi e puha ʻo tuku ia ʻi he ʻapi ʻo ʻApinatapi. Pea ʻoatu pē fuʻu puha ʻo tuku honau loto fale, ofi ki honau fale kai, ʻikai ke ʻi ai hanau ufi. Haʻu pē taha hiko ʻene peleti, laka mai ʻo tangutu he fuʻu funga puha ʻo kai ai. Haʻu pē taha fie lele ki ʻo heka ai. Haʻu pē taha ke fie fai ʻalu pē ha meʻa heka ai, ʻio. Pea tō e malanga ki he fāmili ʻo ʻApinatapi. They didn't care. Naʻa nau taʻemīngao, hangē ko e taʻemīngao ʻenau ʻononga. They don't care. Ke nau tokanga ange. Ko e fofonga ia ʻo e tuʻi. Kae puna mai pē kiʻi namu ʻo inuinu pē ʻa e toto hangē ko e fakatapu. ʻO ne faifai māmālie pē ʻa e fakaʻauha mo e fakatuʻutāmaki. Ko e talanoa ki he ʻulungaanga ʻo e ʻOtua mo hono natula. Tapu lā, ke toe fakauaua ai. Kapau leva ʻoku ʻi ai haʻo fānau, ʻoku ke fai ai pē hoʻo nofo pea mo e ʻOtua ki hoʻo fānau, kae tuku ange ʻOtua, te ne pekalaʻi hoʻo fānau, ʻa e samaha. Mālō pē moʻui. Pea ke lele holo, lele holo, hangē ko ē, ke kumi ha faitoʻo mo ha falemahaki. Ka mai ʻEiki, hey, get out from my sight. Pea ke lele pē, lele pē, ʻo fakatokangaʻi. Ko e fakatokangaʻi ko ʻetau ʻomai e paʻanga. ʻO fakamuʻomuʻa ia tuʻu tafaʻaki kiate ia. Pea lahilahi pē ʻetau tafaʻaki tokanga ki he paʻanga. Ne hanga pē ʻo ʻomai ha foʻi meʻa, tā ʻoku paʻanga toʻo ia ʻosi hanga kātoa ʻo fakaholo ai. He is that God. Pea kapau ko e meʻatokoni, kuo laka e meʻatokoni ia ʻiate ia. Ko ʻetau sio ki ai kamata leva ke longoaʻa e fonua mo e kolo mo e fāmili, mo e nomuka. ʻOfa pē ʻoku ʻikai ke longoaʻa ʻetau kau nomuka. He ka nau ka longoaʻa, ʻe hanga ʻe he ʻOtua meʻakai. ʻE fai ʻe he ʻOtua meʻa. Foʻi natula ia ʻoku ou pipiki maʻu ai ki ai. Ngofua pē ke saiʻia he mo e mo e. Ngofua pē ke ʻalu kumi mai he mo e mo e. Kae kei number one pē ia. Lord, number one. Nomuka! Ko ia ʻoku ui kiate kitaua he ʻaho ko eni. Hanga mai kiate au, tuku e hanga ki hē. Pea hanga leva e kau Siu naʻe fakaafe mai ʻe Sailosi, ʻa ia ko e tuʻi ia ʻo Pāpilone, ʻo nau hanga ʻo fakahoko foki ki homou fonua. Haʻu nautolu ia, kuo nau ʻosi tau ki ʻaitoli kinautolu. Kuo nau hū kinautolu ki he ʻū ʻaitoli ʻo Pāpilone. Hū nautolu mo punou ki he ngaahi ʻotua. Talamai leva ʻe he folofola ʻa e ʻOtua kia ʻAisea, tala, tala ki he kakai kuo fakaafe mai kinautolu ʻe Sailosi, ʻoku ʻikai ko e kau Siu pē, ka ko e ngaahi puleʻanga kehekehe, mou fanongo mai kiate au, ko au pē ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ha toe ua. Mou fanongo mai kiate au. Ko homou ngaahi ʻaitoli ʻoku mou haʻu mei ai, pea mou haʻu ʻo tā mai fuʻu vaʻakau, ʻo tongitongi ai homou ʻīmisi, pea teuteuʻi ʻaki e koula pea mo e siliva, pea mou haʻu leva ʻo lotu ki ai. Worship the idol. ʻOku ʻikai hamou ʻatamai. Lau he folofola ko eni, pehē mai ʻe he ʻOtua, ʻa e kau taʻeʻatamai. ʻOku mou ʻalu ʻo hū ki he meʻa ʻoku ʻikai ke moʻui, fuʻu meʻa mate. ʻOku mou ʻalu ʻo hū ki he meʻa ʻoku ʻikai ke hanga ʻo fakahaofi kimoutolu. ʻOku mou ʻalu ʻo hū ki he meʻa ʻoku ʻikai ke ne hanga ʻo hiki kimoutolu mei heli ki hēvani. Fakatomala, pea mou hanga mai kiate au, ka mou moʻui. Mahino mai ko ʻetau hanga ki ha meʻa kehe. ʻAve ʻe ia hotau taimi ʻe houa ʻe 24 he ʻaho. ʻAve ʻe ia hotau ivi. ʻAve ʻe ia, ʻave ʻe ia, ʻave ʻe ia, ʻave ʻe ia. Pea ne take ʻe ia ʻetau taimi feohi mo e ʻOtua. Pea hā leva e meʻa, tau sio kehe ia mei he ʻEiki. 1975. Nau lele atu ki Thailand, Bangkok, ngāue. Fekau ke u ʻalu ki he feituʻu ko ia, ofiofi atu ki Laos, lolotonga lele ai e tau. Taʻu ʻa ē naʻe tokoni lahi ai ʻa ʻAmelika ʻo meaʻi ia ʻe houʻeiki. Mau lele atu ia ʻalu ʻo nofo ʻi he feituʻu vā ko ia ke feinga ke tala Sīsū ke moʻui ʻa e kakai nofo vao fakamatakali. Taʻe ʻi ai hanau ʻamanaki ki he kahaʻu. Pea u ʻalu leva ʻo fōtunga ai. Pea ʻosi e ngāue ko ia, pea mau fakakaukau mo e kau misiona naʻa mau ngāue fakataha ke mau ō muʻa ʻo sio he palasi ʻo e Tuʻi. ʻOku fuʻu mahuʻinga. Pea mau lele atu ia ʻo ʻalu ki Bangkok. Fakamolemole ange au. Mau lele atu ʻo aʻu ko ē ki he palasi. ʻOku fuʻu toputapu. Fēfē mai, mau kiu ʻi tuʻa. Kae hū, hū, hū e kakai ʻo muʻa ʻia mautolu ko e kakai mei he tapa kehekehe ʻo māmani. Tā ko ē ko e kiʻi matapā ko ē ke mau hū atu ai. Mau hū atu kimautolu, ʻoku ʻai ʻa maʻulalo e kiʻi matapā. Ke lava pē kiʻi matapā ko ē ʻene anga, ʻo mau punou ki lalo, ʻo hū ai. Ka ko e mau hū atu pē ko ē ʻi he matapā ko eni, ʻene maʻulalo, ʻoku tuʻu mai ʻa e fuʻu ʻotua ʻaitoli ko ia, ʻoku lotu ki ai ʻa e Taipi. ʻIkai ke fie lave ki ai ka ko Puta hono hingoa. Koula ʻatā ʻene meʻa mai. Ka mau ʻalu ko ia, mau ʻalu, hoko atu e ʻalu, hoko atu e ʻalu, faifai, pea aʻu mai kiate kimautolu. ʻOku pehē ko ē kimautolu ko au, mo e kau fefine ʻe toko tolu mei ʻAmelika, Kānata. Ka mau ʻalu, ʻoku ou pehē ki he kau tama, kau tama, mou muimui mai au kau taki tama. He ʻoku lea ʻaki ʻa e taimi ngāue naʻa mou nomu kai. He meʻa kotoa pē ko e nomu kai ʻe ʻasi pē talinga. Ko e talanoa ʻaki ia ʻe tafaʻaki lelei ʻo e talinga. Ngaahi leva ha meʻa ʻoku māʻolunga mo fungani. ʻIkai tautefito ki he meʻa fekauʻaki mo e tuʻi mo e houʻeiki, ʻoku totonu ke tau talinga, kae tau ʻetau kaveinga ki he kakai ko ia. Pea mau ʻalu, ko e pehē atu, mou muimui mai. Ko e meʻa pē te u fai, fai. Kae hā fai ko e tau ʻalu. Mau ʻalu he foʻi veesi ko eni. ʻOua naʻa toe haʻu ʻo toa kehe, ʻe ua ʻaki au, he ʻoku ʻikai haku ua ʻi māmani. He ʻikai te ke punou ki ai, he ʻikai te ke hū ki ai, he ʻikai te ke fai ha meʻa ki he ʻotua kehe ko ia, ko au Sihova, ko e ʻOtua fua. Pea kamata muimui mai, follow. Pea mau ʻalu. ʻAlu atu ʻo ʻosi atu e ʻalu, ʻosi atu e ʻalu. Pea ko au ē. Ko u sio atu pē he ava ʻi matapā, ʻo sio atu ki he meʻa mai ʻa e fuʻu tuʻi ko ia ʻoku nau tō punou, punou. Tā ko e ʻuhinga faʻu e matapā, ko e ʻuhinga ke punou ki ai. Pea mau ʻalu atu. Laumālie, ʻomi ha founga kiate au he kuo mau tō mai ki he fuʻu potu ko eni. ʻOmai ha founga, he ʻikai ke punou au ki ai. He ko e ʻOtua ia ʻoku moʻui ko koe ia. Ko e hā leva e founga? Ko ʻene aʻu pē leva ki ai, ʻomi ha ʻOtua kiʻi founga vave, tamasiʻi Pilinisi. Ko e tui pē ʻoku te fai ʻe koe. ʻOmi e ʻEiki, hanga au ki he ʻOtua, ka ke moʻui. So I turn my way. ʻO hanga au ki he ʻOtua. ʻAfio mai he ʻikai ke punou au kia Puta. Ka ko e maʻu e tala, ko e hā? ʻOsi ko ia pea u punou au ki he ʻOtua, ʻo u ʻalu fakakolomu. fakaholo. Hū. Haʻu e toko ua ko ē. Hū. Haʻu mautolu hū, mau ʻalu fakaholomui kātoa. Kae hanga pē ʻo mau laka. Mau aʻu ki he toaʻa ʻe taha. Aʻu mai e ʻōfisa. Ne pule e matapā. Hey, stop it. Ko e hā e meʻa ʻoku mou ʻalu pehē ai? ʻOku ʻikai ke anga fakaʻapaʻapa ki homau ʻOtua. ʻŌfisa fakamuimui. Ko e hā e meʻa ʻoku kovi? He ko hono ʻuhinga ko e founga ia ʻemau ʻalu ʻa mautolu ki he ʻOtua pea ke mau hanga kimautolu ia ki ai, ka mau situʻa mei he ʻotua kehe kotoa. Ko ʻemau founga ia. ʻE mai ʻōfisa. Off you go. And don't do it again. He fakaloloma pea fakalilifu ʻa ʻetau tafoki mei he ʻOtua moʻui ʻo hū ki ha toe ʻotua kehe, he ko e ʻOtua fuaʻa e ʻOtua. Ko ia naʻe fihia e kau ʻIsileli, naʻa nau tafoki ʻenau hū ki he ʻOtua, ʻo hū ki he ngaahi tamapua, pea pehē mai e ʻOtua, ʻE, hanga mai kiate au ka mou moʻui, he ʻuhinga ia ka mou hanga kehe te mou mate. Nomuka. This is the time to turn our eyes upon God. Look up. ʻOua naʻa mou ʻalu ha kiʻi meʻakai, pe meʻa mala, pe koloa, ke ne hanga ʻo fakasītuʻaʻi kimoutolu, pea mei he ʻOtua moʻui, ka mou punou ki he ʻaitoli. Ko e toko fiha ʻiate kitautolu kau nomuka, ʻe ʻosi ange ko eni e ʻaho, kuo tau ʻosi ange, kuo tau toutou punou tuʻo teau he ʻaho. Ki he fuʻu fala, ki he fuʻu pola, ki he fuʻu meʻakai, ki he paʻanga. Toutou ʻalu ki ai, ko e toko fiha kitautolu he ʻaho. Fai hokohoko hotau ʻaho he ko e meʻa lelei, ʻetau ʻinasi fakataha mo hotau taki. Fai hokohoko mo e meʻa lelei, ke ʻilo ʻe heʻetau fānau ko hotau houʻeiki. Pea ke fofonga mai ʻa e houʻeiki ki heʻetau fānau. Ka hanga pē ki he ʻEiki. ʻĀmeni. ʻAsi e folofola ʻe talanoa ai ko ia ʻa e haʻu ʻa e kau ʻIsileli, tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua te mou ʻalu ki homou fonua talaʻofa, hiki pē mei ʻIsipite. Pea nau hiki e fononga, nau fononga ʻi he hala. Nau mate fiekaia, nau mate fieinua, pea nau lāunga, kamata ʻenau lāunga, complain. Ngulungulu, ngulungulu. Ka ha taha ke ngulungulu heni mo lāunga he ngaahi tuʻutuʻuni ʻoku ʻalu atu, ko ʻIsileli ko ē ʻoku ʻikai te ke hā, fakamoʻui. Pea ngulungulu ko e meʻa kovi ʻetau longoaʻa. Ngulungulu, ngulungulu. Pea ko e ngulungulu naʻe pehē, ka naʻa tau nofo pē ʻi ʻIsipite, naʻa tau kai meʻakai lelei. Ka kuo ʻomi kitautolu ʻe Mōsese mo ʻĒlone ke tau haʻu ʻo mate he fiekaia. ʻI he tā ko ā ʻafio pē ʻOtua ʻo fanongo ki he ngulungulu ʻoku fai. ʻIo, ʻalu mai ʻOtua, taaʻi ʻaki e kakai, mate honau tokolahi he ngulungulu ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Tokanga ko ʻetau fakataha ko eni, talamai ʻe he folofola naʻa tau lau kimuʻa, ui ha fakataha, pea mou omi ki ai, mo mou haʻu ke tau feohi, kau tuʻutuʻuni atu kiate kimoutolu. Ko eni ʻOtua. Pea haʻu e kau ʻIsileli ʻo ngulungulu, ʻio. Houhau e ʻEiki ne taaʻi, ne tuku mai ha fanga ngata vela. Pea ʻoku ʻikai ko e ngata lalahi, ko e fanga kiʻi ngata. Ne toki hanga ʻo ʻusi ʻa e kakai, hangē ko e fakatapu. Ū, tohoto atu e mate ia, tohoto atu e mate ia, fola atu hē, he kuo ngata ʻatā pē ʻa e ʻapitanga ko eni. Ngata hē, ngata, hū atu fakatapu, tapu, fakatapu, kuo ʻi ai e ngata ai, hū ai ʻo mate ai, hū atu ia ki peito, toe ʻi ai e ngata ai, hū atu ki loto fale, kuo ʻi ai e ngata ai, hū mai ki he sitepu ʻi tuʻa, kuo ʻi ai e ngata ai, ngata hia, ngata tea, ngata everywhere. When you ngulungulu taʻefiemālie, you know there will be a ngata on your way. ʻE ū koe, careful. Pea ko e ngata ko eni, pea mate, ko e lele kakai, tau ē faifekau Mōsese. Tangi ki he ʻOtua, tangi ki he ʻOtua ke fakahaofi kimautolu. ʻE mai, ʻe Mōsese. Fā. Faʻu ha ʻakau. Pea ko e ʻakau ko ia, ʻe hangē ha kolosi. Like this. Pea ke faʻu leva ha ngata palasi. ʻO ke ʻomi leva ʻo tuku ki ai. Pea tuʻutuʻuni kātoa ki he kakai. ʻOku ʻilo pē mamahi ʻa e huʻu ʻa e ngata he kuo mate ʻenau tokolahi. Ko e meʻa kovi e ngulungulu. Ka ko e talatala ki ʻIsileli. Hanga mai, ko ia ʻe sio ki he ngata, ʻe moʻui. Ko ia ʻe ʻikai sio ki he ngata, ʻe mate. Tokolahi ʻo e kakai naʻa nau sio, ko e taipe ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Tau look up to God. Look up to Jesus. Ka ke moʻui. Whatever situation you are. Pe ʻoku ke nofo he ngaahi taʻu ko ena ʻoku ʻi ai e fuʻu ngata ʻo e ngata. Pe ʻoku nofo ʻi loto ʻoku ʻi ai ha mahaki lilo pē ia. Pe ʻoku ke nofo ʻi heni ʻoku ʻi ai hoʻo bad relationship mo e other people. Ko e ngata. Ka ʻoku muka, fakalelei kitautolu, ʻe ʻikai ke tau matuʻa ke ʻi ai e ngata. Pea ko e kaveinga taha pē pongipongi ni naʻe ʻomi ʻe he ʻEiki ke fakamoʻui ange kitautolu, hanga ki he ʻOtua. ʻI he lotu mo e tui. Ka mou hanga ki he ʻOtua, te mou moʻui. ʻA e tapa kotoa pē, kotoa pē, kotoa pē ʻo māmani. Fakafetaʻi ʻoku ʻikai ke ʻuhinga pē eni ki he kau Siu, ʻikai ke ʻuhinga pē ki he kau Tonga. ʻA e tapa kotoa, kotoa pē ʻo ʻAositelēlia, ʻo Tonga, ʻo ʻAmelika, mo e fē pē ha feituʻu, ko e tali ki hoʻomou palopalema, hanga pē kia Sihova. ʻI he tui, ka mou moʻui. Kāinga, we are in the last page ʻo e history. History. ʻI he fakakaungātāmaki, ʻi he ʻevangeliō lahi ʻa māmani, ʻoku fakahā kiate kimautolu ʻa e taimi ʻoku tau ʻi ai, mo e hā e lōloa taimi ki he hāʻele ʻEiki ʻo ʻave hono kakai, hono siasi. Pea ko e ʻaho ni, ko e toʻo he hisitōlia ʻa e meʻa ʻoku hoko ʻi māmani. ʻO ne hanga ʻo hukē ʻa e hisitōlia ʻo māmani to the last page. The final page of history. The final page of history. This year is the final page. Final page of history. Ko e peesi fakaʻosi ʻo e hisitōlia. Naʻe sio ʻa e kau Kalisitiane ki ai, why? Why final page? Number one, hoko e ngaahi meʻa fakailifia ki māmani, ʻa Sīsū ʻia Mātiu 24. ʻA e faingamālie pea ke sio ki ai. Fakautuutu ʻa e ICC ʻenau ngāue ʻoku fai he tutuʻu e ʻulu e kau Kalisitiane. Uike kuo ʻosi ʻi Sīlia, naʻa nau hanga ʻo maʻu e pailate, ko e pailate Kalisitiane, ʻo nau tutuʻu hono ʻulu, pea ʻave hono sino ʻo tutu moʻui pē he afi. Fefē toko 21 mei ʻIsipite, naʻe tutuʻu honau. Kuo hake mai, ko e fonua ko eni, fonua ia ʻoku lahi ai e kau Mosilemi. Kae faingofua pē ke totolo e ICC ʻo pule, ka ko e tokanga ki hotau falelotu ko eni, ka hoko pē kuo hū mai e ICC ki heni. Ko hai ʻe maʻu, ko hai ʻe hao? Ko e hao, ko e kakai pē ko e fānau ʻa e ʻOtua. Kakai pē ʻoku nau sio, ne pehē mai, mou ka hanga mai kiate au ka mou moʻui mei he ICC. Hanga mai ka mou moʻui mei he telolisi. Hanga mai ka mou moʻui mei he mahaki kanisā. Hanga mai ka mou moʻui mei he suka. Hanga mai ka mou moʻui mei he loto moʻua. Ko koe ʻoku ʻikai ke ʻi ai ke maʻu haʻo pepa he fonua ko eni, pē koe ki he ʻEiki he hono fonua. Pea ʻe ʻoatu hoʻo pepa, hanga mai kiate au, is the answer for all our problems. Pea hoko atu e peesi fakaʻosi, ʻe talatau ʻa e puleʻanga ki he puleʻanga. Tau ʻosi pāhia he letiō pea mo e TV he talatau. Talamai ʻe tō e honge lahi ʻi māmani, ʻe ʻi ai mo e mofuike. Ka ʻoku ʻikai ko e fakaʻosi. Ka ko e langa ia ko e kuonga e fakamaau. Kuo tau kamata ke tau alasi e peesi fakaʻosi. Kae kamata ke haʻu e fakamamahi. Fakafetaʻi ke tala atu e good news. Ko kinautolu ʻe hanga ki he ʻOtua, ʻe fakahaofi kinautolu. Ko koe ʻoku ke nofo ʻi fale ni, ʻoku ke ʻilo ʻoku ke tali ʻa Sīsū. Pe ke hoko e fānau ʻa Sīsū. He ʻikai te ke kau he ʻalu, he hoko mai ʻa e ʻEiki. Ko e fuʻu move lahi taha ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku toe ke tau aʻu ai ki ai. Ko ʻene hifo hono Laumālie, ʻo ne hanga ʻo ʻohake ʻa e fānau ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi kiate ia. Ke fai ai ʻene feohi mo ʻene kau believers. Ko eni pē taimi ʻoku ke tau teuteu. Ko eni taimi ke tau taʻemingao ai. Ke tau feinga ke tui. Ko e talanoa mālie ʻo e taʻemingao, fakamolemole pē tamasiʻi, Pilisi. Naʻe hāʻele ange e tuʻi ki Nuka. Ko e tuʻi ko e talanoa eni ʻaʻau, ke fakatapu atu. Kae ʻaonga ʻa e lea ni ki he kakai. Hāʻele ange e tuʻi. Pea ko e fē lolotonga ko ʻene hāʻele ki he ʻapi naʻe ʻafio ai, kuo ʻeleʻi hono tapaʻakete. Pea hanga hake e tuʻi ʻo fafanga atu ki mui, ʻikai ke ʻilo ko hai. He ko e ʻalunga taʻemingao ko e toitoi mo e fufū. He ʻoku fai ki he tokotaha ni e tuʻi ha meʻa ʻoku ʻiliko ke ʻafio ai e tuʻi. Pea hoko atu e fononga, muimui mai e fuʻu kau muimui, haʻu mo e fuʻu kau haʻu, haʻu mo e kau tuetue, haʻu mo e ngaahi hiva mo e ngaahi meʻa kotoa pē. Ala mai e tokotaha ko eni, ʻene tapaʻakete tuʻu, tuʻo ua. Ke ne fakakaukau ka ʻilo ʻe moʻua. Toe hanga hake e tuʻi, ʻikai ke sio ki ha taha. Kae hoko atu pē ʻa, pea hanga ʻe folofola ange e tuʻi ki he fakafeʻao, fakafeʻao, fakasiosio. Ko hai ia ʻoku ne ʻeleʻi au? Pea hoko atu e ʻalu kae fakasiosio ʻe he tokotaha fakafeʻao. Ko ʻene foʻi ala mai hono tuʻo tolu, Kuma! Hey! What are you doing that for? Pea pehē ange leva e fakafeʻao ki he tuʻi, ko e tahi. Ko e tahi. Tuʻutuʻuni mai leva. See? ʻA e taʻemingao ʻa Nomuka. Nomuka, that's your word from the king. You are a taʻemingao people. And you should know it. Ka te u tala atu e meʻa ko eni. Ka ʻoku ke fiemaʻu ke ke ʻilo ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, mo e ʻEiki ʻo e fakamoʻui. Get close to the king. Ofi ki ai, ala ki ai, talanoa ki ai, ʻoua ʻe fakafufū, talanoa ki ai, feohi mo ia. ʻAi hoʻo fai ʻa e taʻemingao. Taʻemingao ʻaki he ʻOtua. Ka ke maʻu tāpuaki. Tau tui ʻosi meʻa ʻe he Pilisi ʻa e story. Ko e taʻahine ko eni, ko e ʻofefine ia ko e faka. ʻo e taimi ko ia. ʻAlu e taimi mai e tuʻi hono hoko. ʻO ʻi ai e hakohako mai ko ē. Ko e hakohako ʻo e kau taʻemima. Ko e kata mai kau taʻemima mei Melipoane, ʻikai ko e hako ko e taʻemima. Pea meʻa moutolu ko e nofo Sēteni, ko e hako ko e taʻemima. Kimoutolu mou meʻa mai ko e pē lave ki Nomuka ko e hako moutolu taʻemima. Pea ka lea atu e taʻemima, pea ko e lea ē, taʻemima pē ke ʻOtua. Ke tuʻu ai. He kuo vave e taimi. This is the right time. Ke tau wear hotau kofu e taʻemima. Ke tau feohi mo e ʻOtua. Hanga mai kiate au ka mou moʻui. Hanga mai. ʻOua te ke ngāueʻaki e taʻemima ke stir up e tēvolo. Ke hanga fakatupu ai e loto kovi. Fakatupu ai e tēvolo. Hanga ko e ʻOtua. Ngāueʻaki e kofu ko ia. Ke ke tutui atu, tutui atu, tutui atu. ʻO ke aʻu ki he tuʻi ngaahi tuʻi. ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Pea toki fai ai pē hono kapekapeʻi koe mo hono tafuli. Ka kuo tau ho kaveinga. You belong to the king. You are in the house of the king. You talk to the king. Pea hanga leva he ʻOtua ʻave koe. Tuku ange e toenga. Fakaʻauha ʻi he fie-kalasi. Ko e lea ni ko eni ʻa e ʻOtua. Ko e fakafofonga eni mei he ʻevangeliō lahi taha ʻa māmani. Mau feinga ʻo vave e taimi ka tuai ʻemau ngāue. Nomuka, ʻoua ʻe fakatuai e ngāue ʻa e ʻOtua. Let's go. Let's go. Try to reach to the king. Pea ke hā, hū ʻaki kuo ke maʻu e kofu ʻe aʻu ki he tuʻi ko e taʻemima. ʻAlu, fakaaʻu ke aʻu ka meʻa ʻoku maumau lahi ia ki he tuʻi e ngaahi tuʻi, ʻo ne silafa koe, tokoto pē, malanga hake, hoko atu pē. Ako pē mo ke ʻalu, ako pē mo ke ʻalu. Ko e tuʻi ko e ʻuhinga e ʻOtua ke tau fakatahataha mai ki he fale ko eni, he ʻaho ko eni. Ke tau foki ki he ʻOtua, hanga mai kiate au ʻi he tapu kotoa pē ʻo Nomuka, ʻAositelēlia, māmani kātoa ka mou moʻui. ʻA e tapa kotoa pē, ʻoku ʻi ai, ko e ʻOtua pē taha. Ko ia pē ʻa e ʻOtua. Ko ia pē fakamoʻui ʻo māmani. Ko ia pē ʻa e maʻu. Ka hiva, ʻi tau hiva mai. Ka mai tau hiva ko ia. Lord, you are holy. Ko koe pē ʻa e maʻu. Ko koe mo meʻa ki ʻolunga. Fakafetaʻi. Fakamālō. Ko e fekau ia kuo ʻomi ki hotau ʻaho. Hanga mai kiate au. Fakaʻauha e ʻaitoli kotoa pē. Fakaʻauha e ʻaitoli kotoa. Hanga ai e ʻOtua ke tuʻu taha pē ia he moʻui. ʻO tuʻu ʻo maʻu. Tuʻu ʻi ho ʻao ʻo fononga. Mau fakamoʻoni ko e kau tauhi ʻa e toli ʻa e lotu. ʻIkai toe ha meʻa ʻe mau ʻotua ʻaki. Neʻineʻi ke mau kai vela mo faingataʻaʻia, palopalemaʻia ʻi he natula fua ʻa hoʻo ʻAfio. Ka kuo mau maʻu ʻa e tala ʻo e fakamoʻui. Tafoki, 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 hanga mai, hanga mai, hanga mai kiate au, tā ko homau palopalema. Ko ʻemau hanga kehe mei he ʻAfiona. Fakamālō atu e fakaʻinasi ʻo e fonua. Pea mau maʻu ʻinasi ai pea mau mautolu ko eni. Mau hanga atu ke tāpuaki e folofola ki ho kakai. Mo kinautolu kotoa pē ʻoku ʻaʻahi mai. ʻEiki, fakakoloa, mau toe ʻoatu ai pē ʻa e Pilinisi ki he ʻAfiona. Fakamoʻui lōloa, fakamonūʻia pea tāpuaki ʻa e ngaahi hala kotoa pē ʻoku ne meʻa holo ai. Tafe ʻa e ngāue ʻa e fili, tafe ʻa e ngāue fakatelolisi, tafe ʻa e ngāue faka-ISIS, tafe ʻa e ngāue angatutu ia he ʻAfio Laumālie ke ʻosi. Tuku ke mau hao atu mo mau Tuʻi, pea mo homau kau pilinisi mo e pilinisesi ki hēvani. Tāpuaki, tāpuaki, tāpuaki kinautolu kotoa fale ʻo e Tuʻi. Kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku nau meʻa mai. Mau ʻoatu e lāngilangi mo e kolōlia ki he ʻAfiona. ʻIa Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, Laumālie na feohi kimautolu ʻa ko eni ʻo hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻoku tauʻolunga fakaʻite ʻi he hoʻatā ni. Ke maʻu mei he DJ ngaahi CD kotoa ko ia. Koeʻuhi ke ʻoua toe fakamatakoa ʻetau fakamoʻoni, taimi ʻoku meʻa ai e fakalangi, ka ko e Pilinisi Kalauni ia. Kole atu ki he makanga, ke tau tui mo mamaʻo he taimi ʻe meʻa mai ai e tama pilinisi. Kamatau mo kalapaʻanga ko e Tui Taʻekini Kalauni, tama ko Toutoa, mou pasipasi ke mou tui mo kimanava. Nomuka, mou pasi mo tui. Tui ʻa Nomuka. Kuo tūʻuta ʻi Koula, ko e fakakoloa e ʻaho Nomuka. Nomuka, tau toe ʻoange ha pasipasi talitali ʻo e tama Pilinisi Kalauni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e huelo koula ʻo e ono ʻi kuonga. Tamasiʻi Pilinisi Kalauni ko Tupoutoʻa ʻUlukālala. Mou pasipasi mai e tamasiʻi ko Tupoutoʻa. Tapu mo Haʻamatau, Kolofakaanga mo Haʻa Tauhi Fonua. Tapu mo Haʻa Tauhi Lotu. Pea ʻoku ou fakatulou atu ʻi he talamalu ʻo e fonua, kae ʻatā muʻa kia Kofe mo Afeaki ke ne tongia e fatongia ʻo e hoʻatā ko eni maʻa e vāhenga Nomuka. Tamasiʻi Tupoutoʻa, ʻoku kei tēkina pē e talanoa e Tautahi. He ʻoku tangane ʻaho ni, ko e meʻite ʻa e feituʻu na, kae afea ʻe he ika koula, siʻo kāinga mei Nomuka, mei he Funga Mui Fuiva, mou pasipasi mai ki ai. Pea ʻoku tuʻunga ai hono kouna ʻo Kofe mo Afeaki, ʻe Hautau pea mo Kolofakaanga, telia e kolotau ko Velata, mo e maʻalali ʻoku haʻo ai ʻa Fale Haʻakili ki he ʻaho fakakoloa ni. ʻOku ʻoatu e tuʻa ʻofa ki he feituʻu na, ke ke fakaʻatā mai muʻa ke fai fatongia ʻa e motuʻa ni, telia e fatongia ʻo Kolofakaanga. Tuʻa ʻofa atu. Kolofakaanga mo Tahau, ko e taimi eni ʻo e fonua. Fakafetaʻi ē, Tonga Puaka. Fakafetaʻi ē, Tokaki ē. Fakafetaʻi ē, Pokaanga. Fakafetaʻi ē, ʻAikonamalu. Fakafetaʻi ngāue. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Fakatapu atu ki he Muka Haʻamapu, Kolofakaanga, Tuʻukiulepa hē. Ke u kau atu he tapatapaʻikie ʻo fatongia he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi lahi ʻoku laumālie ki he Tuʻi ʻo Langi. Aoao moʻui pea ke fakatūʻuta e ʻaho ni. Fakakakato e fatongia. Meʻite pea mavava hotau ngaahi loto. Hangē ha fakataha ʻulumotuʻa mo haʻane fānau ʻa e ʻaho ko eni. Pea ʻoku pehē ʻa e meʻa mai ʻa e Muka ʻo e ʻOtu Muʻomuʻa, ʻa e Muka Haʻamafi. Ke tali ʻa e fakatangi mo e fakaʻamu kuo fai ʻe hono kāinga he ʻaho ko eni. Fakaʻofoʻofa e ʻaho, ka ʻoku ou fie fai e fiefia he ʻaho ko eni, neongo ʻoku ʻikai mavivi ʻe hoku nima fatongia ha meʻa. Ka ʻi he ʻaho ko eni, ʻoku tala atu ʻa e fiefia. ʻA e aoao naʻa ku fai mo e lau peau he tukutuku peau. kau tūʻuta ʻi he konitinēniti, fakakakato e fatongia ko ē. Kolo fakaanga, ʻikai moʻua ʻa e fatongia ni ha meʻa. He fakakakato ʻaki e fiefia, meʻite ʻa e loto ʻo e kāinga Muifuiva, koeʻuhi ko e ʻaho ko ē. Fakamolemole, lepa tuʻu atu pē he ʻoku fatongia, ka ʻi ai haʻo tōnounou, fai hono fakakakato mai. Ka ʻi ai haʻatau tōnounou, tuku ā ke toki fakakakato, pea mei taumuʻa he ko e muʻaki ʻo e fonua, fai ai e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻe fakahoha, leveleva e malanga kau tau atu. Tā ki he langi, tā ki he moʻunga ʻo Tusia toputapu na. Ke meʻite ʻa e fai fāonelua mo e huli ʻo e kekeni kapua. Ka ko e muʻa vaka ʻo e Tuʻi ʻAmonga. Tapu ki he moto mo e muka ʻo e fale ʻo Haʻa Maʻafu. Ka ko e muʻa vaka ʻo Haʻa Ngata Tupu. Tama ko Tupoutoʻa, ko e Pilinisi Kalauni ʻo Tonga. Fakatapu atu ha matau ʻo Tupoutoʻa. Tuku ke u fakamalumalu atu he teolosia ʻo e Puka Tonga ʻoku kei vilingia. Kau ʻoatu ha fakamālō. ʻOku meʻite ki he tama pilinisi hoʻo tō fatongia poto. Pea kuo liulalo ai ʻa e toa ko Haʻa Tokelau ke meʻa mai ke fakalangilangiʻi ʻa e ʻaho hono kāinga. ʻOku ʻikai ke ke lele mai ʻo fakautua ʻi he fonua muli, pea ngalo ai ho tupuʻanga. ʻOku ke nofo muli pē, ka ʻoku ʻaufoʻi pē hoʻo ʻofa ki Muipuiva mo e fanga ʻino muka. Ko e ʻaho ni ʻe hoko ko e hisitōlia te ke manatu melie mai ki ai, he kuo meʻa mai ʻa e muka ʻo Haʻa Maʻafu ke fakalangilangiʻi hotau ʻaho. Tauange ʻe hoko ʻa e vahaʻa ʻe meʻa ai e tama ʻi Seneni ke taukaunga teke hono langi ki he tau kakapa. Masiva e motuʻa ni ke fakatataua hoʻo tō fatongia poto ʻa matau. Ka ʻoku ou kakapa hoku loto ki he ʻotu palanite, ki tuʻa ʻaluʻalupe mo e moana ē. Pehē ki he ʻAlotolu mo e Fineʻutuvai ē. Pea mo e Sōfia mo e Malata ʻo e Kilisitala, ke ne fakakakato ʻa e fakamālō. Tauange ki he Vunivalu ʻo e tau kakapa ke ne taumalingi mai ha kelesi, koeʻuhi ko e fua fatongia ʻoku tau fai. Leveleva e malanga kae tau. Ko e koloa mo e ngāue, tau ia ko e ngāue ʻa tei. Koloa mo e ngāue, tau ia ko e ngāue ʻa tei. Tapu mo e muka ʻo Haʻa Maʻafu, tama pilinisi Tupoutoʻa. Ko e vuelo koula ʻo e ono ʻi kuonga. Ka ko e palatiume ia ʻo e fitu ʻi kuonga. Kolo fakaanga, tuku pē muʻa ke u ʻunga atu ʻi he lako tulutulu e aoniu ʻo e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Kae tali ʻa hoku koloa kuo tō moʻoku. He meʻa ai pē kuo fai pē ʻa e lī fohe pea fāfā fakataha. Fai ai ʻa e lūsia ki taulanga ʻo tūʻuta mai ai ki houa fakakoloa ko eni. Ko ʻeku ngāue pea ko ʻeku koloa, tauhi ki tuʻa, pea tauhi ke malu. Kāinga, pea ʻoku ʻikai naʻa mole ha meʻa. Leveleva e malanga kau tatau atu. mai. Pea kakai tangata e fonua. Fakatulou atu tamasiʻi kae fakahoko atu ha kiʻi foʻi fasi fakameʻite ki he feituʻu na, kae fakakakato e fatongia ʻo e mātuʻa mo e finemātuʻa ʻo e fonua. ʻAtā pē fiefia Nomuka, ka ʻoku meʻa ʻi Kakoula ʻo e ʻaho, tau fakamatāpule pē, fakaʻeiʻeiki, meʻa ʻeiki lahi. Tā mai ha fasi. Holo ʻe hoʻo meʻa, tamasiʻi Pilinisi, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e polokalama mo hono hokohoko. ʻAmatau mo kolo fakaanga ʻoku ʻoatu e kole mei he motuʻa ni, koeʻuhi he kuo tuifio e ngaahi kakala faingataʻa ki he fakafeangai ʻo e fatongia. Ke hake pē muʻa e Pilinisi Kalauni, ko e ʻapaʻapa ʻo e taloni. Pea ke meʻa pē muʻa e ʻUlukālala, ʻo fakataupasi mo fakameʻite ki he tama. Kae tuku mai pē tamasiʻi ko Tupoutoʻa, ke fakalotofaleʻia mo Nomuka. Ko ia ai tamasiʻi Tupoutoʻa, ʻoku ou kole ki he tangataʻeiki faifekau ke ne tāpuakiʻi ʻa e tēpile ʻilo ʻo e pō ni, ʻo e efiafi ni, kimuʻa pea hoko atu ʻa e polokalama. And for the non-Tongan speakers, may I please invite His Reverend Soape Taupeamuhu to kindly bless His Royal Highness table of lunch for today and for all of you. Kātaki tangataʻeiki faifekau, tāpuakiʻi ange ʻa e tēpile ʻilo. Fakamolemole pē maʻatanga ʻoku ou kole. Veesi ʻe taha ʻe 606. Ko e ngāue tuʻukimuʻa, ke tala e mālohi ʻo e ʻOtua, ʻi he ʻofa kiate au he taʻu kotoa. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi fiefia he fokotuʻutuʻu ʻa e tangata kae fakakakato ʻe he ʻAfiona. Mau lava e tāpuaki he mau maʻu ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻofaʻi kimautolu ʻaki ʻa e ʻofa ʻoku taʻengata. Fakafetaʻi atu he huafa koloa. Mau ʻi Saione pea mau fanongo, ʻoku ke hanga ʻo uki kimautolu ke mau hanga pē ki he ʻAfiona. Pea ʻoku mau fakafetaʻi mo fakafetaʻi, koeʻuhi he naʻa mau hē kotoa pē ʻo hangē ha fanga sipi, ka ʻoku ke hanga ʻo fakalave kimautolu ki he ʻAfiona. ko e fakalave ki he moʻui. He ʻoku mau fakamoʻoni ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona, ko e ʻOtua ʻoku ʻaloʻofa mo angalelei. Ko e ʻOtua ʻoku fonu he meesi pea mo e moʻoni. Pea lave monū ai e ʻaho Nomuka he ʻaho fakakoloa ʻoku mau ʻi ai. Mau fakafetaʻi fiefia ʻOtua Māfimafi, ko ho finangalo ke mau hanga ki he ʻAfiona. He naʻa ke mamahi tā tuʻo taha koeʻuhi ko ʻemau ngaahi angahala. Pea ke finangalo ke ke pekia, ke fakaofiofi ʻa kimautolu ki he ʻAfiona. Ke ke finangalo ke mate homau anga kakano, kae moʻui hake homau anga laumālie. Fakafetaʻi atu e fakakoloa e ʻaho. Mau ʻi Saione pea mau fanongo ki homau tala fakakoloa. Pea mau toe ʻi heni ke fakahā pē ʻemau fiefia ki he ʻAfiona. Koeʻuhi ko e meʻa ʻoku tala ʻe hoʻo folofola, pe ko haʻamau kai, pe ko haʻamau inu, fai pē ke langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi atu ʻa e maʻalali kuo hoko he efiafi fakakoloa ko eni. Fakafita ʻoku fai he kolo fakaanga, Hamatau pea mo e kāinga pea mei he ʻotu Muʻomuʻa. ʻOtua Māfimafi, taumeʻa, naʻe fai mei ha kato naʻe fonu. Naʻe fai pē mei he kato naʻe ʻangoʻango. Kae funga ʻemau tui, ʻOtua Māfimafi, ka ʻi ai ha meʻa ʻataʻatā pea mei he ʻAfiona, ʻoku ke hanga fakaʻatā e ʻaho ni pea mo e kāinga. ʻEiki, ʻoku mau lotu, tāpuekina e ngaahi nima foaki kuo fai ʻaki ʻa e fakafita ʻaho ko eni, ke hokohoko atu ʻenau fai e meʻa ke langilangiʻia e ʻAfiona. ʻEiki, ko e ʻofa ʻeku tuku, taumeʻa ʻoku puli ki he ʻAfiona. Ka mau hanga atu ki he Laumālie ʻo e ʻAfiona, ʻOtua Māfimafi, tuku ke mau ʻatā ki ai. ʻIlo e Tama Pilinisi Kalauni, lave haʻa faifekau, mo kimautolu ni hono kātoa. Foaki meʻa ha ivi, fakamālohi ʻaki homau sino tuʻa ni ko e temipale ʻo e ʻAfiona. Maʻu ai pē hamau ivi, hokohoko ai pē ʻemau fakalāngilangiʻia e ʻAfiona he fononga pea mo e feohi ʻoku mau fai ʻi taimi. Ko ʻemau lotu ia mo e fakafetaʻi lahi, mau fai kotoa pē ʻia Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOatu e fakamālō ki he Tama Lēkooti Faifekau, ʻatā e tēpile ʻilo. ʻAtā pea mou kātaki, tau mai pē ʻetau malumalu mamao ʻetau polokalama, lolotonga ʻoku hokohoko atu. ʻOatu e ui ko eni, ʻi he meʻalele ko eni, ko e CA47YX. CA47YX, kātaki ke ke mamahi mei he taulanga ʻoku ke ʻi ai, telia naʻa ngāue mai ki ai ʻa e kautaha ʻi he kā. Ko e meʻalele taha ko e CA47YX, kātaki ke mamahi atu ʻi he taimi ni. Kole atu kia Tēvita Vātaku, Sekelitali ʻo e Kōmiti. May I please call upon the Secretary of the Committee, Tēvita Vātaku, to conduct the welcoming speech of today. Tēvita Vātaku, kātaki ʻo fakahoko ʻa e lea talitali ʻo e ʻaho. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki atu ki he tuʻunga ni. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻi hotau lolotonga. Tapu pea mo e fakafofonga fakaʻafe fakalāngilangi, ko e Muka ʻo Haʻa Maʻafu, ka ko e Pilinisi Kalauni ʻo e ʻOtu Tonga, Tama Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukalala. Tapu pea mo haʻa faifekau, mo haʻa lotu. Tapu mo Kolofanga, mo Haʻa Matau, mo Haʻa Taufonua. Pehē ki Haʻa Matāpule. Tapu ki he Sea Kōmiti Nomuka ʻo ʻAositelēlia. Fakatapu ki he Konisela Tonga Honourable Louise Waterfront. Fakatapu ki he kau fakaafe kotoa. Fakatapu atu heni ki he nomuka kotoa ʻoku tau lolotonga. Fakatapu atu ki siʻi ngaahi fāmili, ngaahi maheni, ngaahi kaungāmeʻa, kaungāako, kaungā sipoti. ʻO aʻusia ʻi he tafaʻaki. Songa mo ha vūlangi ʻoku mou ʻahia ʻa e fanga ʻo Nomuka ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻaho ko eni ko e ʻaho fakahisitōlia. Fiefia ʻa e motuʻa ni ke talitali lelei koe, Lofana. Tatau mo e hā ʻemau fiefia. Ko tau he langi, homau langi, hoʻo meʻa mai ʻi he ʻaho ʻo Nomuka. Ko e ʻaho ʻoku ne hanga ʻo fakamahino, neongo e lau peau pea mo e lau maile, hoʻo mamaʻo. ʻOku mau kei lau pē homau Nomuka ʻi ha feituʻu pē te mau fakapai ai ʻi he ʻotu muli na. ʻI ʻAokosi ʻape ʻo e taʻu kuo ʻosi, ne tuʻu kāili ai e sea pea mo e ngaahi fāmili lahi ʻo kamata ʻi loto Seme. Ko ha ukiuki mo ha fakakaukau ke toe fakamālohiʻi ange, toe fakafefekaʻi ange ʻa e fengāueʻaki ʻamuli pea mo ho fonua na ko Fanga. Ke fai ʻa e kiʻi savea siʻisiʻi pē ʻa e kōmiti ngāue, lau ko eni ʻa e fokotuʻutuʻu fakaʻaho. Hangē ko e ola mei he kiʻi savea nounou ko eni ne fai. Hangē ko e kāinga Nomuka ʻo ʻAositelēlia ʻoku nau laka hake ʻi he toko 1000. ʻE toki lele mai mei Nuʻusila, 2001, 3. Ne fai haʻamau kiʻi savea fekauʻaki pea mo e tokolahi ʻo e kāinga Nomuka ʻo Aotearoa. Pea ne mahino ko e kāinga Nomuka Aotearoa ʻoku nau ʻova hake ʻi he toko 2000. ʻI ai pea mo e sasala mai ʻa e ngaahi lipooti mei ʻAmelika, hangehangē ʻoku tokolahi ange hotau kāinga Nomuka ʻAmelika. ʻI he ngaahi fika ko eni kuo tuku mai ke tau fanongo ki ai, ko e peseti ʻe 20 pē ai, ko e kakai matuʻotuʻa, pe ko e mātuʻa. Peseti ʻe 80, fakahoa ki motu. Ko e toʻutupu eni naʻa nau fanauʻi kinautolu ʻo nau hoko ko e tangataʻi fonua, ko e fefineʻi fonua ʻo e ngaahi fonua muli ʻoku mau fakapae ai. ʻI heʻene tuʻu ko ia ʻo fai e tailiili, taʻu 10 nai kuo maliu atu, pea toe kiʻi lahi siʻi hake pē ai, ne kamata ke mole ʻa e lea Māori, lea faka-Māori ʻi Aotearoa. Kae talaki ai ʻe he kau mātuʻa, kau mātuʻa ʻo e kau Māori, haʻanau ngāue fakataha ke fakafoki mai ʻa ʻenau lea fakafonua ke toe hoko ʻo moʻui. Ko e kakai foki eni, kakai Māori, hangē pē ko hoʻomou meaʻi, kinautolu ʻa e kakai totonu ʻo Aotearoa. ʻI he ʻaho ni, kuo lea maʻuli pē mei he pēpē ʻo aʻu ki he toulekeleka. Hūfanga ʻi he fakatapu. ʻI he tuʻu ko eni e fika ʻo Nomuka, mo e anga mo e fika, ngaahi fika e ngaahi fonua muli, ʻoku fai e tailiili lahi, telia naʻa hoko ki he taimi kuo ʻosi e peseti ʻe 20, ka ʻikai ke toe ai ha felāveʻi mo fekauʻaki ʻa e konga lahi ʻo e toʻutupu kuo nau tangataʻi fonua mo fefineʻi fonua ʻo e ngaahi fonua muli ki Nomuka. Pea ko e ʻuhinga ia ne uki ai e kāinga Nomuka ʻo Senē ʻa e ʻaho ʻo Nomuka, ke pātoloaki ʻa e laumālie ko ia, pea fai hono lele fukaʻi ʻo foaki e fuka ʻo e tauhi ʻetau tala fakafonua ki he toʻutangata ko eni, ki he toʻutangata hoko mai. Pea lele fukaʻi pē ia mei loto ʻAositelēlia pe ko fē pē ha fonua muli ki he matāfanga ʻo e Haʻa Matavaka. ʻI hoʻo meʻa mai he ʻaho ni ko e fakaʻaho, mau fiefia. Kuo mau ongoʻi kuo mau ivi lahi. Kuo mau ongoʻi kuo mau toe loto lahi ange ke lele ʻi ho ʻaho takiloa. Koeʻuhi pē ko ho fonua pea mo ho kakai. ʻI ai e, ko e ʻilo pē ʻoku ngali mālōlō e lea, ko ai e kiʻi lea, ko e lea faka-Tonga, ko e pukepuke. Kiʻi foʻi lea ia ʻoku tau maheni kotoa pē. Ko e pukepuke ʻoku lahi hono ʻuhinga. Pea ko e kiʻi ʻuhinga, ko e pukepuke, ko e pukepuke fuhu. Fanga. Pea ko e fanga kiʻi kalanga ko ē, ko e puke mai naʻe lele ʻo lau mai. ʻOku ʻuhinga kehe pē ʻa e pukepuke ʻoku ou lava ki ai. ʻIloʻi ʻe he kau tangata fai ʻa e pulu ʻa e ʻuhinga ʻo e kiʻi foʻi lea ko e pukepuke. Ka mahalo pē tokosiʻi pē kau tangata fai vakapulu mei Nomuka. Ka ko e ʻuhinga ko e lahi mālie ʻoku tokolahi ʻenau ngaahi fāmili nautolu ʻo poto he vakapulu. Pea pehē ai pē ʻe Nomuka ʻo vakapulu ai pē kimautolu. Ka ko e ʻuhinga ʻa ʻeku ʻohake e foʻi lea ko e pukepuke. Taimi lahi ʻoku tau fanongo fakaʻapaʻapa ʻa e lea pukepuke ʻo pehē, feʻaveʻaki holo ʻa e tau, kae mālō mo e pukepuke ʻa e foʻi. Kae mālō mo e pukepuke ʻa e kapakau. Mālō mo e pukepuke ʻa e matatolo. Ko e foʻi lea pukepuke, ko e kakala ʻoku foaki maʻa ha kau toʻa. Ka ko ia ai ko e fanga, ʻoku ou fakamālō atu ki he feituʻu na. ʻOku kei pukepuke ho kakai mo ho fonua. Kei pukepuke e maumauʻoluta mo e melino. Pukepuke ʻa e tala fakafonua. Ka mau fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fai tāpuekina koe. Fakalahi ho ivi ke hokohoko atu hoʻo pukepuke ʻa ho fonua pea mo ho kakai, ʻa e lotu faka-Kalisitiane pea mo e melino. Pea tau monūʻia pea mo ʻemau ʻofa ke kei tuʻuloa ʻa e haʻa mo e fo ʻo Lauikuonga. Tuʻa ʻofa atu. ʻOatu e fakamālō ki he lea talitali ʻo e ʻaho, Sekelitali ia ʻa e Kōmiti, Tēvita Lātatu. Koloa fakaanga ʻoku taʻimālie e ʻaho, he ko Tefua Vakalautala ʻi he kāinga ʻo Nomuka. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia he ʻoku fakatokangaʻi ʻe he kāinga ʻo e tamasiʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e ongo ʻōlive ʻo e lotu mo e ako. Ko e lea hono hoko, ʻoku fakafofonga atu ia ʻe toʻutupu ʻo Nomuka, fakafofonga atu ia ʻe ʻAmelia Mailangi. May I please call upon ʻAmelia Mailangi? ʻAmelia Mailangi to please represent the youth of Nomuka. I understand, Your Excellency, Lady Waterhouse, you will agree that the youth of any nation can be the weakness and can be the strength of a country. So Nomuka today pointed out, and they do realize, they work together with the youth, and I invite the representative of the youth to share with us a word of the moment. Kole atu ki he fakafofonga ʻo e lea maʻa e toʻutupu, kātaki ʻo fakahoko ʻa e lea ʻo e taimi ko eni. Mou kātaki ʻo pasipasiʻi mai e toʻutupu. Hangē ko ia naʻe lave ki ai e lea ʻuluaki, Peseti pē 20 Nomuka, ʻoku toe mai he kau ʻulutea, hūfanga he fakatapu, pea ʻoku mahuʻinga ai e fehokotaki ʻa e toʻutupu pea mo e kau toulekeleka ʻo e fonua. Fakahoko atu ʻetau lea, ʻAmelia Mailangi. Fakatulou atu mo e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Tama Pilinisi Kalauni ʻo e ʻOtu Tonga, ko e Vunivalu ʻo Loto Tatau, pea mo Huelo Koula ʻo e ʻEsi ʻo Lopaukamea. Kae ʻatā muʻa ke fakahoko atu ʻa e tala fatongia ʻa e fānau tupu ʻo Vai ko Moloui. Ke fakanavau ʻaki ʻa e ʻaho ni he kuo tau hotau langi, pea kuo tuʻa ki Fālelei ʻa e ʻamanaki ʻa Nomuka Day. Kole fakaanga, kuo kinokinofia ʻa e ʻaho mo hono tala, pea kuo fai velenga ʻa ʻemau fiefia, he kuo meʻa tonu heni ʻa e tumutumu mo e sueli moʻoni ʻo e fanga poʻahau, ʻa e tama ko Tupoutoʻa. ʻA ia ʻoku fai ai ʻemau laukau mo ʻemau talifekau atu. ʻOku ou ʻi heni ko e fiefia mo e polepole ʻi he mahino kiate au ʻa e kaveinga ʻo e ʻaho fakakoloa ni. Pea mo hono taumuʻa, ke fakamanatu mo fakaʻilongaʻi, mo fakaʻiloa kiate kimautolu hako tupu ʻo Luavai Lā mo Muifuivā, ʻa Hamouʻaka. Pea mo hono ngaahi tala, ʻa Nomu mo Iki naʻa ngalo ʻiate kita. First and foremost, I would like to thank the Heavenly Father for this opportunity to stand in front of each and every person here today. Without him, this day would not be possible. A lot of group effort and support has been put to make what today is. I would like to acknowledge once again for my brothers and sisters who do not understand the first part to my speech, the Prince of Tonga, Tupoutoʻa. Thank you for taking the time out of your schedule to join our island festivities. It means a lot to the people of Nomuka and to myself that you stand beside and adhere to a celebration that has been brought together to keep the values of this little island alive. I'd like to recognise Gai Waterhouse and everyone else who has travelled far and beyond destination to stand beside us Australians as we celebrate Nomuka Day. Today is a day of joy, happiness and celebration as we reunite what has been left behind by our parents, grandparents and ancestors. A reunion for Generation Y to continue the values not only as a Nomuka but a Tongan in general. My name is Amelia Fifita Mailangi. My parents are Petelisa Malafu Mailangi from Maʻufanga Tongatapu. My father is Sias Tuipulotu Mailangi from ʻOtu Muʻomuʻa Haʻapai. Being that I've travelled to and from Nomuka on several occasions, I've been selected as an advocate for the Nomuka Youth of Australia to stand before you today to give a quick testimony on what it's like being born and raised as an Australian, adapting to the Tongan culture. To be honest, I sat for days trying to figure out what to say. so I speak only from experience. I believe I may not be the best individual to testify today, but one thing I understand being a Tongan is to respect, obey, and accept what has been delivered. I apologize if I say or do anything in my speech that may offend my fellow Tongans, but I will only talk about the experiences I've overcome to be the woman that I am today. I'm overwhelmed with emotion on today's event that has taken place. Out of everyone, I question myself, why was I the one that was picked to do the speech? Why was the speech even put in place? I ran around asking everyone to write my speech for me, hoping it was the worst of the worst scenario today, that they wouldn't call out my name and I would have to deliver the speech. I was handed my speech 2 weeks ago, and avoiding the topic, I finally sat down last night and prayed that God may speak for me, because I'm the worst public speaker. But I don't understand why, because I have great customer service and great conversations with random people. For me, cultural education starts from home. I was born in Sydney, attended Catholic education from primary up until secondary. As majority of today's generation, I socialise with mixed nationalities and work in a multicultural environment. Being brought up in Australia, I grew to believe that it was the right choice my parents took to start their life here. While I was younger, I didn't pay much attention to the white Sundays, the Tongan outfits, the decorations, just looking like a Christmas tree in general. Whenever Mum decided to come and cover me, I didn't complain much, but we'd sit in little church groups, church friends, and discuss how awful we looked with our dangling decorations from our neck and our uncomfortable ta'uvalas around our waist. And all we would get from the rest of finemātuʻas at church was, "Sit, lau pisi, ʻoku fakaʻofoʻofa," telling us, "Don't be silly, it's beautiful," over-dramatising how beautiful we look, while we're sitting there being dramatic on how awful we look. All jokes aside, as a Tongan, you're not the person you are today if it wasn't for your parents, your grandparents, your aunties, your uncles, and your cultural influences. I can't stress this out, and it's been stressed out through generation to generation. The teaching that's been provided verbally, viewing actions physically, feeling the love emotionally, even if it means getting in trouble. Sometimes how you intake what's been thrown at you depends on yourself as an individual. One thing I learnt from viewing my Nomuka side is that their love is strong. When they have the willpower, nothing will stop them from making it possible. They are people of strong mentality. Strong mentality, they're there for their family and their little island. And the best part is, if you've been blessed with Nomuka blood, you have a warm smile that leads straight to your heart. Hence my dad. Since January, I've been socialising more than ever with my Haʻapai side. And although our little island is nothing compared to Tongatapu, but sometimes having nothing and appreciating everything is better than having everything and appreciating nothing. It's been a blessing to me that I've been raised in a culture. It's been a blessing to me that I've been raised in a culture that gives me a sense of belonging, respect, love, and loyalty. Today's celebration has not opened my eyes, but a feeling I never knew existed. As an Australian, I can't explain, but refer back to our Tongan culture, our heritage, the preparation that's been put in place to make today beautiful. The experience I feel is unexplainable, but definitely a true understanding. Ke feohi fakatonga ʻa e loto māfana, ʻa e anga ʻofa, ʻa e loto māʻulalo. ʻIkai ke lau ha hela ha taha, ka ko e tuʻu fakataha ʻi he lotu mo e tui. Kuo kakapa e kakai ʻo Nomuka ki he ngaahi langi lau. Pea kuo fakamoʻoni ʻe Taumoto, ko ʻOtua mo Tonga hotau tofiʻa. God and Tonga are my inheritance. Before you travel and explore far and wide across the globe, if you don't already know, I encourage that you take a trip back and get to know what and where your ancestors and grandparents and parents went through, and makes you appreciate being the individual that you are today. I conclude my speech today hoping that every individual here with a touch of Nomuka, married to a Nomuka, dating a Nomuka, living with a Nomuka, hates a Nomuka, doesn't want to be a Nomuka, whatever connection you have to Nomuka, joins us in December's festivities, because my knowledge of being back and forth from Nomuka is a beautiful place, especially with the white sand and the clear deep blue sea. There is indeed a lot of work needed for back home, and we are the next generation in place. At the moment, our population sitting in Nomuka is less than 250 people. We are the next and maybe the only generation left to keep this little island's name in pride. So don't be ashamed of who or where you are from in Tonga. It's what defines your background, not who defines you. Thank you. Kolo fakaanga, ʻoku te fakamolemole au naʻa kuo te tamalaiki ha lotelie. He ko e potopoto pē ʻa e muimui kita, kau ʻunga atu pē ʻi ha matau. He ʻoku tuʻu kaukaua ke tala ke aʻu ki he langi mo e lolofonua. Pe ʻi ha tapa pē ʻi he kolope. ʻOku ou polepole ke fakaʻiloa kita mo hoto faʻunga. Ko e Nomuka au he ʻaho ni, ko e Nomuka au ʻapongipongi, pe ko e Nomuka au ʻo maʻu ai pē ki he ngataʻanga. Leveleva e malanga ka kau tatau atu. ʻOku pasipasi mai e lea fakafofonga ʻo e toʻutupu, fakahoko atu ia ʻe ʻAmelia Mailangi. And ladies and gentlemen, I think we do hear very clearly from Amelia, and we need to embrace on all those desires from our youth to make Nomuka a better Nomuka in the future. Mou pasipasi mai ʻa e lea mālie kuo fakahoko ʻe ʻAmelia. Kole ki he DJ tā mai ko e fani. Kolo fakaanga, kuo taau e lei mo e tofuaʻa, he ʻoku tatau pē ʻi he katea ʻo e lotu mo e hama ʻi he ako ho kāinga. Ko ia ʻoku ʻoatu e fakaafe ko eni ke fai ha lea fakafofongaʻi ʻa e tafaʻaki mei he ako, pea ʻoku kole ia kia Paula Palavilala Lataku ke ne fakahoko atu ʻa e lea ko ia. Paula Palavilala Lataku, kātaki ʻo fakahoko ʻa e lea fekauʻaki mo e tafaʻaki ʻo e ako. Poupou ki he fānau, pea poupou foki he ʻaho Nomuka. Kole pē ke u fakamalumalu atu. Fakatapu atu ki he fofonga ʻo Haʻa Maʻafu, Tama Pilinisi Kalauni, Tama ko Tupoutoʻa. Fakatapu atu ki Haʻa Lotu, fakatapu atu ki Houʻeiki mo haʻa matāpule. Kolo fakaanga, fakamolemole, ʻomi ʻa e faingamālie ke fai ha fakahā. ʻOku ou tuʻu ʻi he houa ni mo e loto māʻulalo. Tuku ke u hūfanga he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ka fai ha fakahā mo e talangofua ki he fatongia ko eni kuo ʻomi kiate au. Mo e lea Tonga ʻoku pehē, tuʻa e sino, ka ʻoku ʻikai ke fekau. Koeʻuhi ko e fatongia ko ē, kaveinga, lea poupou ki he ako. Ko e ʻaho fiefia, ko e ʻaho fakafetaʻi, ko e ʻaho tue, ko e ʻaho lahi. Pe naʻe anga fēfē ke u tohi e fatongia ni. Kolo fakaanga, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, ko e ʻaho fakaʻofoʻofa eni. Fai hono lotua, pea ne finangalo ke tau kaungā kātoanga he ʻaho ko eni. Ko e 1826, ne lī taula ia e vaka ʻa e Kosipeli he ʻotu motu Angaʻofa. Kimuʻa ai, naʻe lotu hīteni ʻa Tonga. Lotu ki he ika, lotu ki he laʻā, lotu ki he ʻakau, fakafetaʻi ki he ʻEiki, naʻe ʻikai ke ngalo e foʻi piliote. Pea ne ʻafea ʻa e vaka ʻo e kau misinale ke ne malangaʻi e ongoongolelei. Ne tali ʻe ʻAta mo e kāinga mei he fola ʻosi. Ne hifo ai e kau papālangi ʻo nau sio ki he anga ʻo e fonua, pea naʻe pau ke fai ha kiʻi ako, ke maʻu ha maama, ke maʻu ha mahino, kae lava ke toki faingofua hono malangaʻi e Kosipeli. He kuo pau ke tangata ke tuʻu. Pea koeʻuhi ko e ako ko ia, naʻe fuʻu mahuʻinga ʻaupito ia. Maʻu he kakai e kiʻi maama, pea malangaʻi e Kosipeli, pea tui e kakai. Kolo fakaanga, ko e mahuʻinga ʻo e ako, ʻikai ke lava ha taha ke veiveiua hono fuʻu mahuʻinga. ʻI he ʻotu muʻomuʻa he taimi ko ē, naʻa mau taumaiā pē, naʻa mau fakaʻapaʻapaʻi pē ʻava mo e fiefia ai. Naʻa mau maʻu pē nonga, fakafokifā ʻene malanga e maama mei he ʻOtua. ʻOku ʻi ai e ngaahi ako fokotuʻu, pea naʻe fifili e tokotaha kotoa pē mei he ʻotu muʻomuʻa. Ko e hā e maama ko ē? ʻE aʻu ki ha kuonga ne fie ʻilo e Luka ki he ʻilo ko ia. Pea naʻe pau ke fai e tuku folau ki Tonga. Fakamolemole atu, he ko e lava ʻe mamahi. He naʻe fetāngihi he ʻaho ko Mohu ʻe Fā, kuo pau ke fai e māvae. Nofo e tamai mo e faʻē, kolo fakaanga, kae folau e fānau ako ki Tonga ʻEiki. Ko e kumi ha poto, ko e kumi ha ʻilo, koeʻuhi ko e fānau. Fiefia he ʻosi e sivi, foki mai ki he ʻotu muʻomuʻa. Kilisimasi mo e fakaʻosi taʻu. Ko e teu ange ko ē ʻi he fetukutuku ki Tonga. Te fanongoa e tangi e mamahi mo e ʻoiauē. ʻAlu ā siʻeku tama, te mau lotu atu pē. ʻAmusia Tonga ʻEiki. ʻAlu pē tamasiʻi ki he ako pea foki mai ki ai e mātuʻa. Kolo fakaanga, ko e vāmamaʻo, ko e potu tahi. Kuo pau ke fai e tangi. Kuo pau ke fai e talata. He manatu ki ʻapi. Ka neongo ha meʻa ke fēfē, ko e anga ia e fakaʻamu ki he ʻilo. Ko e anga ia e fakaʻamu ki he poto. Kuo pau ke iku e fisinaua. Kuo pau ke fai e mamahi. Ke ʻi ai ha ʻaonga ki he fonua Tupou mo Houʻeiki. Fai atu e fononga ʻi Tonga. Fakatokangaʻi ʻe hoʻo kāinga kolo fakaanga, ʻoku ʻi ai e malama mei ʻAositelēlia, ka ko e konitinēniti. Toe fakaʻofoʻofa ange ako. Ka ʻoku ʻikai ke lava e masitā mo e toketā. Ne pau ke te tuku folau mai ho kāinga ki he fonua ni. Ko e haʻu ai pē he tau. Ko e fiemaʻu ha ʻilo. Ko e fiemaʻu ha ʻopoʻopo. Ko ho fonua ʻoku tali mai. ʻE aʻu mai ki he fonua ni. Ko e meʻa fakaloloma, kolo fakaanga. ʻE afe ho kāinga ngāue. ʻAlu hake te ke ʻi a kueo, pe aʻu ki ai pe ʻikai. Ko e ngāue. Ko e sēniti ke maʻu, ke fai ʻaki e fatongia. ʻE ke usi he ko e fili hala mo e tai. Tatau mai ngaahi ako tālā he fonua ni. Nofo atu mai ki mo e ʻamanaki mai ki he sikolasipi. Ko hoʻo fānau, ko hoʻo fanga mokopuna. Nau taʻimālie he fonua ni. Ki he ngaahi ʻunivēsiti, ki he ngaahi teu. ʻAlu ia ngāue. Tangata mo e fefine ʻo Tuʻi. Ko e ʻaho hisitōlia eni. Loto māʻulalo, tama Pilinisi ʻo Tonga. Ke haʻu ko e poupou. Ke haʻu ke mātaʻi e ʻaho ni. Ko e ʻaho ko ʻeku feinga. Foki ki he ako. Foki ki he ako. Tatali mai pā. Tatali mai toketā. Moʻoni e tau pehē. Taimi ngāue Nomuka. Nomuka. Taimi ke taimi ngāue. Taimi ngāue ke tipiloma. Taimi ngāue ke maʻa. Taimi ngāue ke maʻa. Ko Tonga ʻEiki ʻoku tatali mai. Ko e reunion ʻa Nomuka ʻoku tatali mai. ʻOleva ngāue, ʻoleva ke sēniti. Taimi ngāue. Fakatauange ki he ʻEiki. Tama Pilinisi Kalauni. Kolo fakahoko e Nomuka Day. Ko e taʻu, ko e taʻu, ko e taimi ngāue. Ki ha ngaahi ako ʻoku toe maʻunga. Leveleva e malanga, tuʻa ʻofa atu. Houʻeiki mo hotau kāinga, mou toe pasipasiʻi mai e lea fakakoloa ko eni, fakahoko ia ʻe Paula Palavala Latapu. Kolo fakaanga hangē ko ia naʻe fai ki ai e fakaʻānaua, ko e lou ʻōlive ʻi he lotu pea mo e ako. Pea kuo malama ia kolo fakaanga ʻi he muifuiva. Ke fanauʻi mai ai ha kau palesiteni kuo nau kapa e ngaahi siasi lalahi ʻo e Tama Pilinisi ʻi Tonga. Sione Lepatoʻa ko e palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Selu Pepeli Mafi ko e palesiteni ʻo e Siasi Tonga Houʻeiki, pea pehē foki ki hono foha, Toketā Feke Mafi. ʻO aʻu mai ki he lotu ʻa e ʻAhofitu, ko e tangataʻeiki palesiteni ko Teti Pahulu kuo ne mamaʻo atu. Pea ko ia e kolo fakaanga ʻoku hā mahino ʻa e toumoloto e ʻaloʻofa mei moʻunga, pea feʻao mo e feituʻu na, he kuo fai e maʻimoa ʻa e Lulutai, pea fanu malingi ai ʻo ʻutumelie hono kakai. ʻOku ou kole ke u fakatulou atu, kae fakamanatu atu pē ki he fānau ʻo Nomuka ʻa e mahuʻinga ʻo e lea naʻe toki ʻosi. Seuke ke mou ʻiloʻia mai ʻa e faingataʻa ʻo e folau mei tahi, ko e feinga ki he poto fakaʻatamai. Fānau, ʻamusia kimoutolu ʻoku mou heka ʻi he lēlue, mou heka ʻi he ngaahi pasi, pea ʻave kimoutolu ʻe hoʻomou mātuʻa ʻi he ngaahi kā. Ko kimautolu naʻe lele mei tahi, naʻe ʻaho ua ʻaho tolu ʻa e tafoe mo e fakahua ʻo e ngaahi vaka, pea mau toki tūʻuta ki Tongatapu. Ko e tuenoa ʻo e moʻui naʻe matahoa. Matahoa ko e fusimoʻomo, pea matahoa ko e masiva ʻo e fononga mei tahi. Ka ko e laukauʻanga ia kolo fakaanga ho kakai, he ʻoku kei tuʻutai e ʻaloʻofa ʻa Sihova. Pea ʻoku fakafotulā ia ʻi he kāinga Nomuka. Mou pasipasi mai ki he lea naʻe tau fakahoko. ʻOku ou fakaafeʻi ʻa e Konisela Fakalāngilangi ʻo Tonga ʻi ʻAositelēlia, ko e fefine ko ia ko Louise Waterhouse, ke ne fakakoloa kitautolu. ʻIkai ko ha sola eni kiate kimoutolu, ka ʻoku tau fiefia ʻi heʻene kau mo kitautolu ʻi he ʻaho ni. May I please invite Your Excellency, the Consulate General of Tonga in Sydney, Australia, the Honourable Louise Waterhouse. Ladies and gentlemen, can we please put a round of applause for our Consulate General? Thank you. Your Royal Highness Crown Prince Tupoutoʻa ʻUlukalala, distinguished guests, members of the Nomuka Tongan community, friends of Tonga, it's my very great pleasure to be here with you today in the presence of His Royal Highness the Crown Prince to celebrate Nomuka Day in Sydney. What a special occasion. It's such a great privilege for us to have you here, Your Royal Highness, and with the wonderful heritage of the Tupoutoʻa from the island of Nomuka. And I'd like to warmly thank you from the bottom of all our hearts for your honouring us with your presence today. Thank you. Although we know Nomuka is famous as an island paradise of unspoilt beauty, with white sandy beaches, crystal clear waters, lakes filled with delicious fish, rolling green hills and bluffs right down to the water, Nomuka has also produced some of the kingdom's best scholars, including Tonga's most revered religious leaders. But Nomuka has also had a role, an important role to play in the legendary seafaring explorers from the Northern Hemisphere, as the gateway to Haʻapai and a wonderful source of fresh water and wood. Nomuka saw explorers such as Abel Tasman in 1643, followed by Captain Cook, Captain Bligh, whose famous mutiny happened just the day after he left Nomuka, and then my favourite, the young cabin boy, William Mariner, who actually lived on the islands of Haʻapai and was an adopted privileged life of a prince while he was under the care of the King Finau ʻUlukalala. And of course, what you may not know is that Tonga very nearly played a vital role in the settling of this colony, Sydney, way back in 1788. For Captain Cook, who named Tonga the Friendly Islands, also wrote of the lovely nature of the Tongan ladies. And as most of the first Sydney settlers, whether by choice or by not, were males, it was decided in London that dusky beauties should be recruited from the Friendly Islands under strict instructions. No compulsive measures or false pretences should be used, and this would be the happiest way for the colony to survive. However, Sydney was not so hospitable, and after just 6 months in the colony, Governor Phillip wrote home sadly saying, "To send for women from the islands would be bringing them here to pine away in misery." So Sydney Cove was certainly not the tropical paradise suitable for girls in tapa skirts that had been optimistically assumed in London. Now back to the future. I suspect there are more Nomukans living here in Australia than in Tonga, and as part of our Australian Tongan community of over 30,000 people. As the Tongan consulate here in Sydney, we've been serving the kingdom now in an honorary capacity for 40 years. Yes, since 1975, with a relationship that went back to when my father went through university with the late King Tupoutoʻa Tupou IV. And of course, we've seen Australian Tongans become some an important part and a respected part of the Australian Tongan community. As Amelia said before, you distinguish yourselves by your love for one another, by your love for culture, and your love for the Tongan royal family. You know, it's important to nurture your roots, to draw strength and confidence to travel through life's journey. After all, you can't know where you're going if you don't know where you've been. And it's this strength that comes from this love that means you can come together and celebrate days such as Nomuka Day and help each other. I applaud you for celebrating Nomuka Day, and thank you, the organising committee, for doing a great job, and specifically to Melanati Tupui for including me, your consul, on this wonderful day. And thank you again, Your Royal Highness, for your good works for Tonga, and specifically for Nomukans at home and abroad. Thank you. Mou kalanga muʻa ko e pasipasiʻi mai ʻa Waterhouse, ko e Konisela Fakalāngilangi ʻi he taʻu ʻe 40. maʻa e kāinga Tonga ʻi Senē. Kolo fakaanga hangē ko ia ko e meʻa ʻa e Konisela Fakalāngilangi ʻo Tonga ʻi Senē, ʻa e mahuʻinga ho motu. ʻA e mahuʻinga ko e hūʻanga ia mei tokelau mo e ʻotu Haʻapai ki Tonga ʻEiki. Pea ʻi he tuʻu fakasiokālafi mo e hisitōlia, ʻa hono fuofuaʻahia ʻe Tasimani mo Lemea, pea hoko mai kia Kapiteni Kuki, pea ʻiloa ai e kiʻi tamasiʻi ko Malina, naʻe ʻohi ia ʻe he ʻeiki ko ʻUlukālala. Pea ʻoku meʻa e tama he ʻaho ni, ka ʻoku talatalanoa ʻa e tōʻonga ʻa Malina. Ko ia ai naʻe ofo ʻa e kau papālangi ʻo ʻaneafi, ko e hoihoifua e kau fefine ʻo Nomuka. Mou pasipasi he tau mātā ia he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻi ai ʻeku manatu ki he talanoa ʻa Kapiteni Palai, pea u vakavakai kolo fakaanga, kuo lamu papālangi ʻa Nomuka, fakaʻofoʻofa hono kau fefine mo hono kau tangata. Tā mapasi, teuteu ʻa e lea hoko. Nomuka, mou lava mai ke tau mālalo fiefia. Fāfē atu Nomuka kotoa. Hangē ʻo tau lava noa, ʻo meʻa ka mapesi kotoa. Mou mālalo fiefia, tau ʻaho, tau ʻaho, tau ʻaho. Fakamālō atu ki he kāinga Nomuka ʻoku mou kau mai ʻi he mālalo fiefia ʻo e ʻaho ni, ka tau hoko atu ki he polokalama ʻa e kau fefine ʻo Nomuka, fakahoko atu ia ʻo fakafofonga ʻe Tuʻifua Fīnau Taumoepeau. Tulou, tulou, tulou mo e laʻā huhulu ʻo e sōtiata. Fakatapu foki heni he Tuʻi Haʻapai, ko e ʻAmilali ʻo e Tautahi. Fakatapu foki heni ki he Pilinisi Kalauni, Pilinisi Tupoutoʻa, ko e Pilinisi ʻa e ʻOtu Tonga, ʻisa, Pilinisi ʻOtu Muʻomuʻa ʻa Nomuka. Ko e Pilinisi ia ʻo e Toluʻi Hai, ko e Toluʻi Hai, Fonua Lahi, Nomuka, hanga ia ki Hahake. Hoko ki ai ko Main Coast Island, ko hanga ia ki Nukuʻalofa. Pea ko e Toluʻi Hai ko Fonoifua, ʻoku hanga ia ki he tuʻa ʻauʻaunoa. Pea ʻoku ou fakatapu heni ki he Pilinisi Kalauni, ki he ʻapi ko Hōfonu, ko e fataʻi e lākei ʻo e Maʻi Talamatangi. Tapu foki heni ki he kolo fakaanga ʻa Tei, pea mo e fala ʻa Tukuʻaho. Pea pehē ki he Mafi Kaunanga mo e kāinga ʻEne ʻAfio. Kolo fakaanga, ʻoku ou kole fakamolemole, ka ʻi ai ha tō fatongia, pea ke fakamolemoleʻi ange au, he ʻoku ou hūfanga he lotu, ʻoku ou ʻunga pē kia Sātai, ke feʻunga mo hoku vaivai. Tapu ki he kāinga Fale Fisi, pea ki he taulanga ko Luavaʻilangi Nomuka. Ka ʻoku ou kole fakaanga, kole ke fakaʻatā, pea fakangofua, kae hū mai ʻa Halapai ni ke fai ha kiʻi fatongia. ʻE tuku ua maka ka fai ha kakau. Moʻoni ʻa e lea ʻa e punake, siʻi pē hoto kiʻi loufatai, ka ko hoto kakala naʻe tui mei he veʻeveʻe ʻo e papi. Ko e ʻaho ko eni mo hono anga, ʻoku ou ʻi heni ʻa Halapai ni ke fai ai e fatongia ʻo e taʻahine ko Mini Luisa Taungahihifo Fīnau. Ko ia ʻoku fai ai e kiʻi fakafofonga. Pea talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, ka ʻi ai ha laha laka ʻe māhehe, ko e moʻoni e lea ʻa e kiʻi finemotuʻa mei Nātātā, kuo u tō mai ki loto, pea ko hono faingamālie, ʻoku ou kole ke u hūfanga ai. Ko e keke mo hono anga ʻi he ʻaho kātoanga ʻo Nomuka. Kuo teuteuʻi ʻe he fanga mokopuna ʻo Mini Luisa Taungahihifo Fīnau. Pea ke fakamolemole kolo fakaanga ʻoku ʻikai ke feʻunga. Ka koeʻuhi ke tau fakahaʻapai pē. He koeʻuhi kuo te vale kita ia he kokaʻanga. ʻOku ou poto pē, ko ʻeku kiʻi ngāue pē eni, ko e lālanga, ka ke tau fakahaʻapai pē ʻo fakafeʻunga ki he meʻa ʻoku ou maʻu. Ko e ongo keke fakalāngilangi ʻo e ʻaho, pea mo hono tuʻuʻanga, pea mo hono ngaahi teuteu kotoa ʻoku tuʻu ʻi he tafaʻaki, ko e fala ʻe valu, pea mo e fihu 44, mo e kiʻi kietonga ʻoku ou toʻotoʻo mai, ʻoku foaki kotoa pē ia ke fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Ka ʻoku ou kole ke u hūfanga ai, ka ʻi ai ha lea ʻe māhehe, kuo u tō mai ki he haʻofanga ni. Pea ke fakamolemoleʻi au, ko e kiʻi finemotuʻa ʻoku fakahohaʻa, ko Halapai ni ʻo e ʻAmaka. Ko e lele mai ia mei he ʻotu muʻomuʻa mei Mangoes Island. Tuʻa ʻofa atu. Fakamālō atu ki he fatongia ko ia kuo ʻosi hono fakahoko, keke ʻo e ʻaho ʻo Nomuka. Teuteu mai ʻa Kulī Taulahi ke fai e fakafōtunga ʻo e fakamālō ʻo e ʻaho ni. Kole ki he foaki meʻaʻofa, kinautolu ʻoku nau fakahoko e fatongia ko ia. Talitali atu e polokalama. Kolo fakaanga lolotonga ʻetau tatali ke fakakakato ʻa e fatongia ʻo e efiafi ni. ʻOku ou vakai pē naʻe meʻite ʻa e tamasiʻi Pilinisi Kalauni ʻi he faiva ko ia ʻa e longaʻi fānau ʻo e ʻOtu Muʻomuʻa. Pea ʻoku fakafoki ʻetau manatu ki he lea ko ia naʻe fakahoko kimuʻa. Ngalingali ko e foʻi faiva eni kolo fakaanga naʻe toʻoa ai ʻa Kapiteni Kuki ʻi hono loihakiʻi ʻe he kāinga kae tō mai e fuʻu hingoa fakatuputupulangi ko e Friendly Island. Pea ko e fonua ni ʻa kolo fakaanga ne tō ai e ngaahi koloa lalahi, tō ai e koloa meia Captain Bligh, tō ai e koloa meia Tasman. Pea ʻoku tau vakavakai he ʻaho ni fakaʻofoʻofa ko Nomuka, Nomuka Day, Nomuka Way. What a beautiful day. ʻOku ou kole ki he tangata ʻo e fonua, kolo fakaanga kia fai ʻa e lea fakakakato ʻo e efiafi ni, kole kia Fakaʻamu Toutai ke ne fakahoko atu ia. ʻOku ou kole eni ke u fakatapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua. Tamai, ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku tui e Kalisitiane, ʻoku ne ʻafioʻi ʻetau ngaahi ngāue fulipē. Fakatapu atu Tama Pilinisi Kalauni. Pilinisi Tupoutoʻa. Kalauni hoko ki he Hau ʻo Tonga ʻi he kahaʻu. Fakatapu atu eni ki he ngaahi mokopuna, kae ʻumaʻā e fānau ʻa houʻeiki ʻoku nau ʻi heni ʻi he ʻaho kātoanga ko eni ʻo Nomuka. ʻOku ou laveʻi he ʻaho ko eni ʻoku houʻeikisia e fakataha ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke makupusi hoku ʻatamai tuʻa ni ke lava ke u ʻoatu homou ngaahi hingoa. Fakatapu atu heni kolo fakaanga, kae ʻumaʻā e fale matāpule. Fakatapu atu ki he fineʻeiki faifekau naʻa ne tataki kitautolu ʻi he polokalama lotu ʻo e fakamanatu ʻo e ʻaho ʻi he ʻaho ni, kae pehē foki ki haʻa lotu mo e haʻa faifekau. ʻOatu ʻeku fakatapu heni ki he sea, kae ʻumaʻā e kōmiti ngāue, ʻo e kau mēmipa kotoa ʻo e community Nomuka, Nomukan community. Naʻa nautolu e fakakaukau pea mo hono fakalele ʻo e polokalama ko eni. Pehē foki ʻeku ʻoatu ʻa e fakatapu mavahe ko eni ki he fakafofonga ʻoku tau haʻaki Waterhouse, ʻoku ne meʻa ʻi he fakataha ko, ʻi he polokalama ʻo e efiafi ko eni. Pea ʻoku ʻoatu e fakatapu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻa e tangataʻi fonua, pea mo e fineʻi fonua ʻo Nomuka, ʻo aʻusia ʻetau fānau. Pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē, ʻa e kau ʻaʻahi, ʻoku tau ʻi heni he efiafi ko eni. Kae tuku ange muʻa ki he motuʻa taʻeʻiloa ko eni, ke ne fakahoko e fatongia kolokaʻanga kuo ʻomai maʻaku ʻi he efiafi ko eni. Ka kimuʻa ia kolokaʻanga Tama Pilinisi, te u fie fakahoko atu ʻa e motuʻa ni ki he feituʻu na, he ʻoku ou laveʻi pē ʻoku ʻikai ke meaʻi he feituʻu na ʻa e kakala ko eni kuo u fakahoko ange ki he MC te u ngāueʻaki he efiafi ni, ko e fakaʻamu toutai. Neongo ʻoku ngali nonoa, ka te u feinga pē ke nounou. Tama Tupoutoʻa, ko hono moʻoni, ko kimautolu ʻoku mau nofo fonua ʻi Nomuka, ko homau tupuʻanga ko Haʻana. Pea ʻoku ʻiloa e ʻapi ko ē ʻoku mau nofo ai ʻi he loto kolo ʻo Nomuka, ko e ʻapi ia ko Takahilinoa. Naʻe tupu ai ʻemau fanga kui kimuʻa, pea ko ʻenau ngāue naʻe ʻomai ai kinautolu mei Haʻano ki Nomuka, ko e ōmi ʻo tokoni ʻi he lotu, pea mo e ako, pea mo e feinga ke tauhi ke melino ho kakai ʻi he motu. Pea naʻe fakaholoholo ai ʻa ʻeku ngaahi kui, hūfanga ʻi he fakatapu, ʻi he meʻa ko e ʻōfisa kolo. Pea ko e tangataʻeiki naʻa ku tupu ai, Tama Pilinisi, naʻe fanauʻi he taʻu 1917. ʻAho 28 ʻo ʻAokosi 1917. ʻAloʻi ʻa Siaosi Tāufaʻāhau ʻi he ʻaho 4 Siulai 1918. Lolotonga e kei Pilinisi Siʻi ʻa Tāufaʻāhau, kuo toutou hāʻelea ʻe he Taʻahine Kuini ʻa Nomuka. Pea ko ʻene hāʻelea ko eni, ko e tangataʻeiki naʻa ku tupu ai, ko ia hono ʻai moʻoni, ko ia naʻe lele mai ʻo teʻe tapu mo e feituʻu na, hūfanga he fakatapu, ki he tamasiʻi. Pea ko e lolotonga ʻena vaʻinga ʻoku fai, pea mo e Pilinisi ko hono toho ʻa e kiʻi pōpao, he ʻoku ʻafio atu pē taʻahine ʻo ʻafio atu ki tahi. Ko hono toho e pōpao ki tahi, pea tō ai ʻene folofola ko eni: ʻOku na fakaʻamu ke na toutai. ʻOku na toutai pē mo fakaʻamu. Naʻe ui leva e kāinga ʻoku kei siʻi pē ʻa e kiʻi motuʻa ni ʻo haʻi hono taʻovala, pea tō ai e folofola ʻa e taʻahine: ʻI he ʻaho ni, ʻe ui koe ko Fakaʻamu Toutai. Naʻe toki fai e pongipongi ʻo e tangataʻeiki ʻi he 1960 ʻi Kauvai, kuo u fuʻu lahi hake ʻi he taimi ko ia tapu mo e feituʻu na. Pea naʻe hoko atu e ngāue naʻe ʻalu ai ʻi he ngāue fakalotu. ʻE Tama Pilinisi, ko Fakaʻamu Toutai, pea mo Kolofakaanga, ko naua naʻe tuʻu hono fai ho fatongia ʻi he fonua. Naʻe toki mole atu e tangataʻeiki ʻi he 1966. Ko e hingoa ia, pe ko e kakala ia, tapu mo koe Kolofakaanga, ʻoku ou lele mai mo ia he ʻaho ni ke fakakakato ʻaki ʻa e ngāue maʻongoʻonga kuo fai he ʻaho ni, ko e fakamālō. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi ʻi he fakalaolao ʻa natula, ʻi he fakalelei e ʻea, ʻo lava ai ʻetau ngaahi fakaʻamu kotoa pē ʻa e Nomuka, ke tūʻuta heni ʻa e Tama Pilinisi. Tau tui kotoa pē ka naʻe taʻeʻoua hono ʻafioʻi ʻe he ʻOtua hono toutou lotua mo e fakaʻamu ke hoko e ʻaho ko eni, ʻikai ke faifai ange pea aʻu ke tau fakakaukau. Tā moʻoni pē ʻa e Saame: Kapau naʻe ʻikai ke kau ʻa Sihova ʻi hono langa ʻo e fale, ko e koto kula noa ʻetau ngaahi ngāue ʻoku fai. ʻOku ou fakamālō atu Tama Pilinisi ki he feituʻu na, ʻo fakafaingamālie he kiʻi vahaʻa taimi nounou ne fakahoko atu ai ki he feituʻu na ke ke meʻa mai. ʻOku ou laveʻi pē Tupoutoʻa, ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua hono fakahā fakatuʻupakē atu ʻa e ngaahi fiemaʻu ʻa ho kāinga mei ʻOtu Muʻomuʻa. ʻOku ou fakafofonga atu e fakamālō. Fakamālō mei he Sea, kae ʻumaʻā e kau maʻu lakanga kotoa pē ʻi he Nomuka community. ʻI hoʻo fie fakatōkilalo, ʻi hoʻo fie lototō, ʻo fie fakaʻapaʻapaʻi e fakaafe naʻe fai ia mo hoʻo tauhi ho vā mo e kakai. Taʻane moʻoni pē, moʻoni pē ʻUluaki Fā. Ko e faaʻi kavei koula ʻo e tangata Tonga, naʻe tuku fakaholo pē ia ʻi Haʻamoheafu. Pea ko e tui ʻa e motuʻa ni, ko hoʻo meʻa ʻi heni he ʻaho ni, ko hoʻo kei mateakiʻi ʻa e faaʻi kavei koula ʻo e tangata Tonga. Haʻo kītaki, mo hoʻo tauhi vahaʻa, mo hoʻo lototō, mo hoʻo fakaʻapaʻapaʻi ho kāinga. ʻOatu eni e fakamālō kotoa siʻi fanga mokopuna kae ʻumaʻā e fānau ʻa houʻeiki, mou meʻa mai he ʻaho ni. ʻOku mou lau ʻe Nomuka ko e koloa kiate kimautolu, hoʻomou meʻa eni he ʻaho ni, ʻo tau kau fakataha ʻi hono kātoangaʻi pea mo hono fakaʻilongaʻi ʻo e reunion ko eni ʻa e kāinga mei ʻOtu Muʻomuʻa. Pehē foki ʻa e fakamālō heni ki he kōmiti ngāue. Kōmiti ngāue, ʻoku ʻi ai e fakamālō makehe kiate kimoutolu ki he Sea. Pehē foki ki he kāinga kotoa pē, tautautefito ki Siteni, ʻi hoʻomou lototō, mou talangofua, pea mou pikipikiuma, mou fai ʻa e vaevae manava, koeʻuhi ko e ʻamanaki tūʻuta mai ʻa Tupoutoʻa ke fakaʻilongaʻi e ʻaho ko eni. Pehē foki ʻa e fakamālō, I won't forget to acknowledge Your Excellency of being here with us, the people of Nomuka. We are proud of your being here, and we wish you all the best in the future. Thank you. Pehē foki ʻeku fakamālō atu ki he kau ʻaʻahi kotoa pē mou meʻa mai he ʻaho ni. Pehē foki ki he kāinga ʻo Tupoutoʻa mei Melipoane, Brisbane. ʻOku ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu, hoʻomou lototō, ka mou lava mai. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua ʻa e fefonongaʻaki ʻi he ngaahi fonua lalahi pehē ni. Ka ko hoʻomou meʻa mai, ko e koloa ia, ʻikai ke ngata pē ʻi heʻetau kau fakataha heni hono tali ʻo Pilinisi Tupoutoʻa, ka ʻoku toe ʻi ai e fiefia makehe ʻi heʻetau felōngoaki. ʻOku ou fie fakaʻosi ʻa ʻeku fakamālō, ko e fakaanga ʻoku ou laveʻi pē kuo māʻuloloa. Pea ʻoku ou manatu ai ki he tapa mo e feituʻu na, taimi naʻa ku kei ngāue ai, kau ka lele ki ha feituʻu ke fai ha kiʻi fakataha pe ko ha meʻa, ʻoku toutou fakahoko mai ʻe hoku hoa, "Don't forget to kiss." Pea ʻoku ou pehē atu, naʻe toki ʻosi ni pē eni ʻeku haki kia koe pea u ʻalu. Tamai, ko e meʻa ʻoku ke fie Nomuka ai, he ʻoku ke ʻilo e ʻuhinga e kisi. Kau pehē ange, talamai ange ko e ʻuhinga ko ē ʻa Pukotala pea mo Faleloa. Tamai leo, ko e ʻuhinga e kisi, keep it short and sweet. Ko u tala, oh, ko e lau ko ē ʻa Nomuka ko ē ki he kisi, keep it short and simple. Fakamolemole pē Tama Tupoutoʻa, ʻoku ou ʻi ai pē mātanga, ʻoku nau fiemaʻu pē ke nau ʻi ai haʻanau fiefia. Ka ko hono anga foki ia heʻikai ke tō lalo ʻa Nomuka ia, ka haʻu pē tali ʻe kei ʻi ai pē hono tali. Ka ke, ʻoku ou fie fakaʻosi atu e fakahoha Tama Tupoutoʻa. ʻOku ou kiʻi fie lave atu ʻi he hingoa Nomuka, pea mo e huafa ʻo e feituʻu na. Hangē pē ko e taʻanga kuo mou fanongoa ʻi he lakalaka ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou kiʻi fie talanoa pē. ʻI he taʻu 1959, ko e taʻu 11 ia, lolotonga fakautua he teletele ʻo Maʻafu mo e tapu mo e feituʻu na. Ko ʻeku taʻu ia naʻa ku sivi hū ai ki he kolisi. Kuo u lau ʻi he kiʻi makasini ʻa e Kolisi ko Tupou. Pea naʻe talanoa ai ki he tupuʻanga ʻo e ʻava. ʻI he taʻu 2012, Naʻá ku felōngoaki ai pea mo e punake ʻa e ʻotu muʻomuʻa, ʻoku ʻilo ia ʻe Nomuka kotoa, ko e ʻangikolo ia ʻo Tuʻifua pea mo ʻĒsau. Pea fai ʻema pōtatala, pea ne fehuʻi mai kiate au e meʻa ko eni. Fakamotu Toutai, ʻokú ke ʻiloʻi ko e hā nai hono ʻuhinga ʻo e hingoa Nomuka? Pea u talaange ki ai, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻo maʻu ko e punake ko e tamai. Lahi e ngaahi talanoa ka ʻoku ou fiemaʻu. Pea nau fakahā ange leva e talanoa ko eni, Tama Tupoutoʻa. Makasini naʻá ku talanoa ko ē ki ai. Naʻá ku hanga ʻo lau e kiʻi makasini, pea ku talanoa e kiʻi makasini ʻi he meʻa tatau pē ʻi he ʻalu ʻa e taʻanga. Meʻa pē ʻokú na kehekehe ai, ʻokú na kehekehe he Nomukeiki pea mo Nomuka. Taimi ko ē naʻá na ō ai ko ē ʻo tukuange ʻena ika he ano ʻo moʻui, naʻá na foki ki he Tuʻi Tonga ʻo fakahā ki ai kuo moʻui ʻa e ika ʻi he motu lahi ʻo e ʻotu muʻomuʻa. Pea naʻe tō ai ʻa e folofola ʻa e Tuʻi Tonga, kuo monō ʻa e muka ʻo e ʻotu muʻomuʻa ke tukuange ʻa hoʻomou ika ʻo moʻui, mo foki ʻo tauhi. Hili ʻeku talaange ki he punake ko eni, naʻe pehē mai e punake, Fakamotu Toutai, ko e toki talanoa talatupuʻa eni. Ko e toki talanoa eni ʻoku ou tui ki ai. Tapu mo e feituʻu na, ko e kiʻi ʻātikolo ko eni. Pea naʻe ko u sani tungua, ka ʻoku ou laveʻi foki ʻokú ke fiefia ʻi he tumutumu e meʻa ko e ako mo e lotu. Ko e tokotaha naʻá ne hanga ʻo hana e ʻātikolo ko eni, ko e motuʻa lahi taha ia ʻi he fānau naʻá ku tupu ai. Pea ko e fuofua polopolo ia ʻo e lava ki he Tonga High School, mei he CPS ʻa Nomuka, ʻi he 1953. Tama Tupoutoʻa, ʻoku ou laveʻi, ko e muka ʻo e ʻotu muʻomuʻa naʻe tō ʻe he Tuʻi Tonga ki he ongo mātuʻa Haʻamoa. Ko e feituʻu na, ʻoku tala hisitōlia ʻa e kamataʻanga ʻo Tupoutoʻa, ʻa e ʻalo tangata ʻo Tukuʻaho. Hoko hono fakapoongi ʻo Tukuʻaho, fakapapau ai ʻe Tupoutoʻa heʻikai ke toe ʻilo ʻi ha foʻi niumata, kae ʻoleva kuo ne sitaki, hūfanga pē he fakatapu, ʻi he laʻe ʻo Tupouniua. Pea naʻe hoko ia ʻi Mahinafekite. Naʻe hoko ʻa Tupoutoʻa ki he taloni, naʻe ʻikai ke fuʻu recognize ʻi he ngaahi vāhenga ʻi Tongatapu. Pea hoko ʻa Tāufaʻāhau ʻo ne hanga ʻo fai hono fakatahatahaʻi. Pea naʻe longo ai e hingoa ʻo Tupoutoʻa. Ko e taimi, Tama Tupoutoʻa, naʻe hoko ai ʻa Kuini Sālote ki he taloni ʻi he 1918. ʻOku lolotonga palēmia he taimi ko ia ʻa Mateialona. ʻOku ke meaʻi pē ʻa Mateialona, ko e foha eni, ko e ʻalo tangata eni ʻo ʻIsileli Tupou, pea mo e fefine ko Veisinia Moala Pauʻu, ko e mokopuna ia ʻo Tupou Veiongo. ʻI he taʻu 1921, ʻe hanga ai ʻe Kuini Sālote ʻo fakanofo ʻa Mateialona ko e fuofua Tupoutoʻa ia. Pea ne foaki ki ai hono kelekele ʻUtulau ʻi Tongatapu, Nomuka, pea mo Lofanga ʻi Haʻapai, pea ko Taoa ʻi Vavaʻu. Ko e fuofua hoko ia, tapu mo e feituʻu na, ha huafa ʻo ha tuʻi ke fakanofo ʻaki ha hingoa nōpele ʻa ʻEne ʻAfio. Pea ko e feituʻu na, ʻoku ke meaʻi pē, ko e nima ʻaki ko ē ʻa e Tupoutoʻa meia Mateialona ke fai fatongia ki ai ʻa e tuʻunga mātuʻa mei Nomuka. ʻOku pehē ʻeku fie kailao atu ʻi he efiafi ko eni, Tama Tupoutoʻa. He ʻoku ou laveʻi ʻIkai ke toe ʻi ai ha faingamālie. Pea naʻa mo e siʻi faʻahinga ko eni Nomuka ʻoku nau nofo ʻi he konitinēniti ni, heʻikai ke nau hanga ʻo laveʻi ʻa e tukuʻau mai. Ko e ʻaho ni, kuo hanga ʻe he kāinga Tupoutoʻa mei Nomuka ʻo nō mai ʻa e muka ʻo loto palasi. Ko eni ʻa e muka ʻo loto palasi. He naʻe ʻosi pē ʻa Mateialona, pea fakapapauʻi ai ʻe he Taʻahine Kuini ko Neungafonua te ne reserve ʻa e hingoa Tupoutoʻa, pe ko e taitolo ko ia ki he Pilinisi Kalauni. Pea ko e ʻaho ni, ʻoku fiefia ʻa e Nomuka kotoa pē. Kuo mau hanga ʻo nō mai ʻa e muka ʻo palasi, ʻo mau kātoanga he ʻaho ni. Toe pē ha uike ʻe ua nai, pe tolu, kuo tau fakamanatua ʻa e toetuʻu ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ou ʻoatu ʻa e fakaafe ko eni kotoa kitautolu Nomuka, pea pehē ki he kotoa ki he fakataha ni. Kuo tau nō mai ʻa e muka ʻo palasi. Tau hanga kotoa pē muʻa ʻo hangē ko e malanga naʻe fai, ke tau hanga kotoa ke tau nō mai ʻa e muka ʻo hēvani, ke ʻai ʻi hotau loto, pea ʻe tolonga ʻo tuʻuloa ʻa e ngaahi meʻa kuo tau aʻusia he ʻaho ni, pea ʻe fiefia ʻa e Nomuka kotoa pē. Leveleva e malanga kau tatau atu. Mou toe pasipasiʻi mai ʻa Fakaʻamu Toutai ʻi he fakahoko e fatongia fakaʻosi ko ia.